In tuni i biakpiakna a kipan suak ni na maw. In i hun kipat nading in ah Siamah Luai Zam in ah hun apna ang nei hen la. Tua khit tak ciangin ah khat veivei mei zong lem vat lo thei takte, tuni hun hong zang ding, thanthotna hong pia ding pen Sia Kap hi in ah, Sia Kap in hun zatna tawh zom pah ni in ah, tua khit tak ciangin ah a huam thungetna zom to ni in, tua khit ciang teci panna teng tawh i hun zom toto suak ni mate. In Siamah Luai Zam in ah hun apna a masa in ah hong neihsak ta cin maw. Ai le hun apna nei ni ai le. Halleluiah, a siangtho a nungta ka biak uh Topa lungdam aw. Tu-in ah mun tuam gam tuam tek hi mah ta leng zong Topa, ka omna tek uah nangman thupha hong pia in ah, cidam takin ah nisim kalsuannate ah Topa nangman hong mapih in ah, tu-in ah in kha khat khat vei ka nei uh hi. Leitung bup tatsat loh thungetna, hih Zoom ah kimuhkhopnate Topa nangmah in ah thupha hong pia in, hun hoih hun pha hong pia in, hong kibuk kiksak Topa na min siangtho hong phat ung Topa. Amen. Zoom hong lut mimal kim nangman thupha hong pia in Topa. Buaina tuamtuam a neite zong lut theih nadingin Topa lampi teng honsak inla Topa. Ka hun uh, ka kipat uh a lai zong a tawp dongin ah lasakna, thungetna, teci panna, hun zatnate nangman thupha hong piaksak in. Tuni tak kimuhkhopna in nangma minthan nading hi in ah, ko a dingin Topa kha lam thahatna ahih nadingin nangmah in ah ka hun ka vaite uh thupha hong piaksak ta in ci in ah, ka hun neih khempeuhte uh Jesu min suangin ah lungdam ko in kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei Siamah. Tua le hun zatna hanthotna tawh zom to pah ni na maw, Sia Kap in ah hun hong la to pah le maw. Lungdam ang ei. Le guai, lungdam mahmah hang in ah, a masa in ah hih banga hun hoih hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. A nihna ah makai vaihawmte in hun zang ding a kilawm zaw zong tampi om ding hi napi in, kei nong sehkhak man un ah tu tung in ah kisuang kawmkawm in ah la lungdam ing. In ah hun zang ding in ah na na sang ing. Hun hong seh makai vaihawmte tungah lungdam mahmah ing. Ka Zoom ah kihel thei thungetpih teng khempeuh zong na tungah lungdam ing. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Jesu min in na khut ung len ing. Mimal khat kim i Topa kiang pan hong pai nopna, daihna, cihtheihna thupha khempeuh Topa in no kiangah hong tungsak ta hen. Amen. Amen. A le kei bel ka hun sawt pahpah ven, hun ka zat teh tom thei mahmah kei ven. Nai khat pen tawmvei sungah hong cing pahpah mawk e maw. Ngen ia, Doctor Zam Bawi te pawl khawng amau thugen siam i ci dia. Tomsak la kicingsak thei mahmah in maw. Ei bel tomsak thei pha kei in ah. Mah a sau deuh leng maisak un lai a tom thei thei ding hanciam ning in. In ah i theihsa mah bangin ah kei Lasu hi maw, kamna Emmanuel Baptist Church ah pawlpi KMC ah hi in ah. In tua kawm in ah Grace Ministry ci-in nung kum panpan in ah ministry nasepna na na ning ci. Tua a tom khat in ah kipulak ni mate. In Topan tanu tapa guk hong pia hi maw. Numei nih le pasal li hong pia ci ni ei. Tua teng innkuan vai kimeih pak dih ni ei. Ka khua uh bel Tuimang hi ei. Tonzang myone India tawh gamgi lam hi ei ko. Gamgi neh lam hi ung ei. Ci a tom in ah zasak nuam ung ei. Kha le Lai Siangtho sim nadingin ah mun nih. Ezekiel a lian 3 a neu 17 pan a neu 17 panin ah 21 dong tak sim ni a, Lai Siangtho mah a sau in ah sim ni aw. Ezekiel a lian 3 a neu 17 pan le khat. Mihing ahi Ezekiel aw, Israel minamte galvilpa dingin nang kong koih hi. Nangma tungah ka hong gen hilhkholhnate khempeuh amaute tungah na gensawn ding hi. Migilopa khat pen si ding hi ci-in kong gen ciangin amah kikhelin a nuntak theih nadingin thu na hilhkholh kei leh tua mipa pen mawh nei mahin si ding a, ahi zongin ama sihna thu ahih leh nang kong ngawh ding hi. Migilo khat hilhkhol napi-in mawhbawlna a tawp kei leh a mawh nei mahin si ding a, ahi zongin nangma nuntakna suakta ding hi. Mihoih mahmah khat gamtat siat ding hong gip a lauhuaina munah amah ka koih ding hi. Amah hilhkhol kei lecin si ding hi. Ama mawhna hangin si ding a, ama gamtat hoihsate phawkin ama sihna thu ah nang kong ngawh ding hi. Ahi zongin a khelh lohna dingin mihoih khat na hilh a, na thu hong mangin mawhna a bawl kei leh amah zong na suakta ding hi, a hong ci hi. Korin laikhak a lian 5 a neu 20. Korin laikhak nihna 5 a neu 20. Tua ahih ciangin kote pen Khrih tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhat in na om nadingun Khrih tangin a hong thum ka hi uh hi. Hih lai thubulphuh deuh tuni takin ah i gen nop in ah, Jesu Khazih palai ci dih ni ei. Jesu Khazih palai. Palai i cih pen i theihsa mah bangin ah, tang, aitang, kusale, kusale a nasem, aitang a nasem cihna hi maw? Tua ahih manin eite pen i Topa Jesu Khrist i palai hi hang cih thu masa kipulak nuam hang. Kha le a masa i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah, kamsang Ezekiel pen Israel minamte i galvilpa dingin ah kong teel hi ci. Te pen mawk om loin huang khuapi i kulh lutna gei-ah kongpi i a tau sangah na om a, a mai-ah tau sangah om in, security dan pian suak ve maw? In tuate sanga sensang zong amah pen galpatau khat amah le thu zasak ding, pengkul tum dingin tua khit tak ciangin ah galkapten panmun la a vai na sem thei ding cihna hi. Tua ahih manin ah galvil i cihte pen mi ihmut laitaka ihmu mu thei lo, ihmu lo a amau a galvil uh na sep kul. Mi an nek laitaka zong amau a nek loh hun uh zong tampi om ding maw? Mi a tawh kibang loin om. Tua bek hi loin ei lamah khuata pana khang zaw deuh tampi ten lo hong ci hangin lo a kikhawh ciah buktau, ko bang buktau ci ve ung un, a sang zaw deuh ah buk i gei ah, a sang zaw deuh ah tau bawl in, an lak hun khawng teh gan khawng, ganhing maw, gamsa, zawng khawng, vom khawng, ko lam bangah ngal cih khawng. Tua khit ciangin ah gitta cih khawng a nam tuamtuam a ne nuamte pen khaukhung detdat in ah, tua buktau a tau sang a kahto in tua lai pana a khau pen kai leng long tawh thuah maw, sik long khawng a ging thei tuamtuam tawh thuah in ah, tuate ging leh pen sang pai, an a ne ding sa teng pai ngam lo. Tua bangin a kihi. Tua mah tawh bangin ah galvil i cihte pen khuapi i lutna kong gei-ah a sang tuam khatah tau kulh, tau sangah om in ah, tua lai panin khuadak in ah galvil uh hi. Bang hanga galvil hiam cih leh Israel miten mawhna bawl in ah a mawh uh leh Topan amaute ka that dinga, ka sisak dinga, ahi zongin amau mawhna a bawl loh nadingun ah a hilhkhol ding, a genkhol dingin ah nang kong sawl hi ci hi. Gen na genkhol a leh a kikhel a leh amah nungta ding hi. A kikhel kei a leh ama mawhna in si dinga, ahi zongin ah nang na suakta ding hi. Ahi zongin migilo khat si ding hi ci-a thu kong piaksa, kong genkholhsa, nang na gen kik kei a leh tua migilo pa pen a mawhna tawh si dinga, amah si ding tua bek hi loin ama mawhna thaman a sisan pen nang tungah kong sik ding hi ci mawk hi. Tua ahih manin galvilte mawhpuak pen a gen mawhna nei khat si ding hi a kici khat pen a gen kei vua leh a sisan ama tungah kisik ding hi mikmek mawk hi. Tua bek hi loin mawhna bawl bek hi lo, mihoih khat, mihoihsa hi napi in gamtatna a sia bawl dinga a kithawi a leh na hilhkholh kei a leh amah si ding hi. Ama sihna sisan pen nangmah kong ngawh ding, nang tung mah kong sik ding hi ci mawk. Na hilhkholh a leh a si a leh zong, a kikhel kei a leh zong nang na suakta ding hi. A kikhel a leh amah zong suakta ding, nang zong suakta ding ci. Hih laitakah nam nih om a, khatna pen mawhna bawl khat, migilo khat. Nihna pen mihoih khat, a puk loh nading a gen ding pen galvil mawhpuak hi. Tua mah tawh kizui-in Topa Paul in ah, Jesu in ah leitung mawh nei mite tan dinga hong si a, leitungah natna tuamtuam nei khempeuh damsak. Tua bek hi loin a sisan tawh a tatsa mite a mawh loh nading uh le a khelh loh nadingun van a kah zawh ciang Pa i ziat lamah tu-in thu-um mite adinga thu ngetsak hi ci-in ah Rom laikhak a lian 8 a neu 34 hi ta leh, Johan laikhak nihna a lian 2 a neu 1-na hi ta leh mu hi hang. Tua ahih manin i Topa Jesu i nasep, cinate damsak, khit singlamteh tungah sih khit nangawnin, tung a kah khit nangawn ciangin zong thu-um mite a sisan tawh a leisa mite adinga Pasian ziat lamah tu-in thungetna tawh ma a pang i Topa Jesu nasep hi. Paul in tua hong kisawl hi. Hih teh, nidangin pen lungdamna thugen bek pen Jesu tangah a sem dana kingaihsunin, ahi hang thu-umsa mite adinga thungetsakna mahmah zong Jesu nasep lian mahmah khat hi hang. Tua ahih manin ah kote pen kha Jesu Khazih tanga palai nasem mi, tangmi nasem ka hi uh hi. Pasian le mite a kilem theih nadingin ah nasem ka hi uh a, kote tua dingah hong kisawl hi a cih mah bangin, tuni ei teng i thungetna leitung bup a bup Zomite ading le i gam adinga i thungetna mahmah pen thuneu het lo a, Jesu Khazih i nasep, Pasian taklamah tua eite adinga thu ngetsak den nasep ama tang mah a tunin eite a sem hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin i nasep pen thuneu het lo, thulian mahmah hi mawk hi. Nasep lian mahmah hi mawk hi. Tangmi i cih pen Kawl Lai Siangtho ah tantaman ci maw, ambassador for Christ. Eite pen tantaman tua hi mawk i cianga, tantaman i cihte pen koi tengah tu hiam cih leh gentehna in ah Kawlgam i tantamante pen USA zong tu, gam tuamtuam ah maw, Korea khawng ah gam tuamtuam ah tu. Tua mah bangah USA te i ambassador maw, tan a matte pawl pen Tanamatte pen, tantamante pen amau Kawlgam ah hong tu uh. Kusa piuh, gam khat i kusa piuh, gamdang ah hong hang. Eite pen vantung a tung ding vantung gam mite i hi a, leitungah Jesu Khrist hanga nasem maw, palaite, tanamatte mah hi hang cih i kiphawk ding le i nasepna thupi mahmah ahihna hih tatsat lo leitung bup thungetna thupitna a thakin ah phawk semsem ing. Tua ahih manin makai vaihawmte mahmah zong thupi sa ing. Hih bang ngaihsutna i neih khak pen Peter zuh Topa Jesu in a cih dan a, nangma pilna tawh na thei hi kei in, Kha Siangtho hong theisak hi a cih dan a maw, Kha Siangtho hong theisak zong hi mai dingin um ing. Topa in zong kisamsa ahih mana Kha Siangtho in ah mi makai ding zang a, ei makaite, tua makaite Topa in hong zat a, hong sepsak hi ci-in kei bangin ah na na ngaihsun ing. Tua ahih manin ah tuni in ah palai i sepna ah, lungdamna thugenna ahi zongin a tuamtuam tampi om mah inteh, tuate sung pan a diakin tuni in ah palai sepna thungetna tawh palai a sem, palai sepna tuamtuam tampi tak om ding. Ahi zongin tuate sung pan thungetna tawh eite pen Jesu Khrist palaite le ahih kei leh kamsang Ezekiel bangin ah galvilte hi hang cih tuni in a thakin ah tha kipia nuam hi hang. OT hi Thuciam Lui hun sungin ah siampi Aaron suante bekin siampi na sem thei hi. Tua khit ciangin ah Levi minamte in Aaron suan banah siampi sem thei kik hi. Thuciam Thak hun ciangin i siampi lian pen kua hiam cih leh i Topa Jesu in ah siampi hong sem hi. Tua khit ciangin ah singlamteh tungah i Topa Jesu hong sih ciang dalna siangtho pen muna lutna, siampite bek a lut theihna munah siampite bek lut thei nawn lo in ah mi khempeuh lut theih nadingin dalna puanpi phel nih kisuah maw, hong kikek in. Mate lian 27 a neu 51na, Jesu singlamteh tungah sih laitakin Jesu sihna khuapua hi a, khua sunga Jerusalem biakinnpi sunga dalna puanpi kikek hi. Tua ahih manin a tomin ah i theihsa ahih manin ah mi khempeuh pen siampi za, siampi za i cih pen thuneihna lam zong om tampi om mah inteh, a hiang i gen nop in ah Pasian tawh direct a kiho theihna, mite mawhna, eima mawhna a mai nadinga Pasian kiangah thum theihna siampi tavuan Topan mi khempeuh tungah hong piakna mu hi hang. Tua ahih manin Hebru lian 10 a neu 19, 22na ah Jesu in ah hong honsak lampi thak tawnin ah siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu i nei ta hi, ci hi. Tua ahih manin i Topa Jesu hangin ah siangtho pen munah i ut hunhunin lut khuan i ngah a, lut theihna hamphatna a ngahte i hi hi, ci. Tua zong a thakin ah i theihsa hi ta leh kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah eite tangmi nasep nading pen thu ngen ding hi ngiat hi ei. Thungetna pen nakpi takin ah a thupitna i theihsa hi. Ahi zong i theihsa hi mah ta leh guai, a thak man tha lala leng ut ing. Sia Mung Tawng in ah thugente a gen zel pen thupi ka sak hi, ka sak pen. Voksa pen zan lamah ka neksa hi ci-in a duh nawn lo cih bang kuamah om loin, nungkal a na nek uh pen tuni a kiduh kik veve hi. Zan a na nek pen tuni zong a sa mah kiduh veve hi a cih dan a maw, i theihsa hi mah ta leh zong a kik veve ding. Tua ciangin ah na hoih ka phawk thak pen zong innkuan khat le khat khawng zong maw, tha kipiakpiak mah zong a na kul hi mawk ei. Na thunget ding khawng mah i ziten khat veivei na thunget ding cih khawng tateh phalbi lam bang diakdiak kisil ta lo di maw cih khawng a kihanthot pian zek, upa naupangte bek na hi het lo mawk cih peuh phawk ngei. Upate nangawn zong kisil ta ve, na kisil nai lopi tua na kisil kei leh khawng kici teh hi mah ve om mate cih tawh tha kingah tuam in zong kihanciam zaw deuh pah e. Phalbi lam bang maw, khuavotna hanthot mah kul hi mawk hi ci a thakin ah pulak nuam ing. Tua ahih manin thungetna i cih pen ei mahmah ading mahmah a hudikna, huihdikna hi. Tua ahih manin ah huih a dik lo nuntakna nungta thei lo. Tua mah bang i kha lamah thungetna i cih pen huihdikna ahih manin ah aitang a nasem Jesu sem dingin ah Topa in eite tavuan hong pia a, i Topa Jesu in thungetna mahmah tawh na nungta ahih manin eite zong thungetna mah tawh i nuntak ding hih laitakah a thakin ah i theihsa hi zongin ah tha kipia nuam hi hang. Topa Jesu in Marka lian 1 a neu 35na ah, zingsang phalvak tungin tho in, phalvak man tho in gamdai ah, gamlakah pai in gamdai ah thu ngen hi. Topa Jesu thungetna tampi tak a mu hi hang. A Pa tawh kiho lo peuhmah in bangmah sem lo hi mawk hi guai. Ei bel thu ngen man lo a na tampi kisem kha pahpah zaw maw? Jesu in thu ngen lo in na sem lo hi zaw hi. En bel thu ngen, nasep ding tam lua i cia thu nangawn ngen man lo thei. Tua ahih manin ah bangbang hileh zingsang i hun masa Topa mah tawh kiho a, Topa mah dong a thungetna hun i lak ding cih. Nu Lian bang zingsang ngel ve maw, thungetna tawh USA lamate bang maw. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in Peter, Zuke nungzuite kiangah ze-etna na puk loh nadingin thu ngen un ci sese hi. Ze-etna khatpeuh thu umsate zong ze-etna i puk loh nadinga thungetna mah tawh i kidal ding a thupitna hong pulak hi. Peter zu a dinga Topa Jesu in thu ngetsak hi a puk loh nading. Tua hi kei leh Peter zu pen zong a nungtolh khin. Jesu nungzui ahih lam a kipulak ngam lo, a nial khin hi napi in Jesu in thu ngetsak ahih manin puksuak loin Pentecost pawi ni in zat ding tampi om napi in Peter mah Topa in nakpi takin ah na zang hi. Bang hang hiam cih leh Peter zu a dinga aman thu ngetsak ngiat hi mawk ei ve, Gethsemane huan ah maw. Tua ahih manin nakpi takin a thungetna mimal mahmah ding zong i thunget ding a kisapna hong phawksak hi. Sawltakte in zong nisimin ah thungetna in hun na zang hi. Lai Siangtho simna thungetna in hun na zang uh a, pawlpi khan citakin khang hi. Thungen maimai hi loin ah antangin zong thu ngen zelzel uh hi ci mawk hi. I Topa Jesu in nungzuite a teel ding banga zan hak zan thapai-a thu ngen hi ci mawk maw. Tua mah zui-in tuhun teh pawlpi pawlkhat le mi pawlkhat in zan khua zan hakin ah thunget ci ahi zongin ah na na nei uh hi. Antan thunget ahi leh bel mi khempeuh pawlpi khempeuh a tamzaw na kinei hi ta. Ahi zongin ah thunget maimai hi loin mimal in antanga thunget zelzel zong a kisapna hih laitakah hong phawksak hi ci. Khat le tun tangmi hi sepna gen kei, tampi gen nawn kei ni in ah, tangmi i sepna tuamtuam tampi om napi in tuate sung pan tawmkhat en ding ni. Khatna, innkuan u le nau a dingin ah tangmi, Jesu Khrist tanga tangmi hi hang, palai hi hang cih pi kiphawksak nuam hang. Khatna, innkuan a ding, u le nau a ding thungen ding palaite hi hang. Lai Siangtho sungah Kanaan numeinu in a tanu dam nadingin Jesu khephungah kunin thu na ngen hi. A thungetna teng gen ni ci leng sawt ding ahi te maw. Thum vei, khat vei pen kidawng vet lo. Topa aw, ka tanu dawi in gimsak in ah, hehpihna tawh hong damsak in ci. Dawng vet lo. A nihna ah kei pen a mangthang Israel mite a ding bek hong pai ka hi hi ci. Tua khit ciangin ah a thum vei ciang, tate nek ding an ui piak ding kilawm ding hiam ci-in ah, a thunget pen khat vei a nget a ngah pah lo hi. A iang lungkia lo hi, Kanaan numeinu thunget pen maw. Lungkia vet lo hi. Tua ahih manin a ngah masiah thu ngen a, tate in sabuai tungah an ne in uite in a nuai-ah tawmbuang hi lo hiam a cih ciang, Topa Jesu in a upna lamdangsa thupi sa lua ahih manin, na upna bangin na tanu tungah piang ta hen ci-in ah a cih a kipan tua hun lian mahin a tanu dam hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-in ei a piangthak khinsate khempeuh sung pan zong a diakin hih leitung bup tatsat lo thungetna sunga kihelte, i innkuan u le nau a ding mahmah in zong tangmi palaite hi hang. Jesu Khrist tanga palaite hi hang. Jesu in vanah Pa ziat lamah tu-in ei a dinga thu ngetngetsak mah bangin tua maban zom ama aitang mah zong thu a ngen dingte hi hang cih a thakin kiphawksak nuam. Te ci ni maw? Jairus kici pen a tanu dam lo. Amah pen Jesu a um lo te hi mawk in a hiang, a tanu a nak dam loh lua mahmah ciang a lungkham luan Jesu kiang pai a, ka inn ah hehpihna tawh hong pai in, ka tanu dam lo hi ci-in sam hi. A tomin a thu i theihsa ahih manin ah a tanu dam nadinga Jesu in zong zui pah napi in lampi ah siluang natna vei kum 12 tawntung siluang natna vei nu tawh kituak in, tua tengah hun tawm khat sawt ta hi. Topa Jesu gimsak nawn ken ci. Jesu in ah a si hi kei, a ihmu hi, lunghimawh ken, upna nei peuh in ci lel hi. Upna nei in ci-in ah tua teng tawh a tomin ah pai in ah Jairus a tanu kum 12 a pha a tanu pen hong thokik hi. Bang hang? A pa in ah a tanu a dingin Jesu khephungah bokin Jesu kun a Jesu pai in ah damna pia hi. Nute in tate innkuan a dinga palai i hihna, pate zong tate a dinga palai i hihna hih laitakah a kimu hi. Job in ka ta, a tate in ah mawhna bawl kha leh ci-in zingsang tho baih in biakna tau lamin a tate a dingin biakna bawl den hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah nu le pa cihte pen innkuan a dinga zeite palai tangmite hi hang cih a thakin hong phawksak hi. Tua bek hi loin Mary le Martha te in ah a sanggampa uh Lazarus a sih tak ciang Jesu kiva zong a Jesu va sam ngiat uh a, a tomin ah Lazarus pen ni li bang a kivui zawh ni li a pha a uih khin pen Topan thosak kikin na lamdang piang mawk hi. Tunin eite pen i sanggamte a ding mahmah zong sanggam i u i naute a dinga palai i hihna hong phawksak hi. Tua bek hi loin zite pen pasal a dinga palai hi hang. Pasalte zong zite a ding man zong palaite mah hi hang cih tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Kain a sanggampa Abel a thah tak ciang Pasian in ah na sanggampa koi ah om hiam ci-in ah, ka sanggampa a kei a kem ka hiam ci hi. Na sanggampa sisan kei kiangah hong kiko hi ci hi. Tunin i thungetna a thupit dan, Pasian kiangah innkuan a ding, i nu i pa a ding, i u i nau a dinga thu i ngetsak pen nakpitakin manpha a, thu ngetsak kei leng Ezekiel kiangah migilo khat pen si dinga ama sihna sisan nang kiangah kong sik ding ci mawk hi. Tua ahih manin Kain Abel i sisan pen vantungah Pa kiangah kiko mawk hi. Tuni-in ah i sanggamte a dingin palai, innkuan a ding palaite hi hang cih hih laitakah kiphawksak nuam hi hang. Tua bek hi loin innkuan a ding, khalam taksa lamah dam lote a ding palai i hihna kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah palai i sepna pen dam lo khempeuhte a dinga palai hi hang. Natna satna thuak, gentheihna haksatna thuak mite a dinga eite pen, thungente pen Jesu Khazih tanga palai. I Topa Jesu hong paina bulpi khatna lungdamna thu gen, nihna cinate damsak hi ngiat hi ama nasep pen. Dawi veite dawi hawlkhia, cinate damsak. Tunin en direct in ah en damsak thei lo hi hang. A damsak thei Jesu kiangah ko a, i cinate thu i nget ciang sayan bang tampi om. Tuate pen bang a min, kei bang ka lai en in ah, tua pen a min lo suk daudau, sim suk daudau in ah, a kan dah lai a maw, ama i a natna zui a. Cancer natna i teh, cancer natna tawh dam lo tua teng, tua teng Topa lamdang takin damsak in, tua khit ciang a dam. Jesu i nasep cinate damsak hi. Tuni i thunget pen Jesu tanga na keimah in, kei hong um mite in keima nasep mah sem ding a, keima sep sang a lamdang zaw, a lian zaw sem ding hi ci lai hi. Topa Jesu in cina damsak, misi thosak hi. Amah a um mite in tuate mah semin, tua bek hi loin ama nasep sang a lian zaw, na lamdang zaw piang ding. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, dam lote ading thungetsak i cih khawng peuhmah guai, thuneu vet lo, Jesu tanga nasem ngiat i hih lam pen. Guai, Jesu tanga, Jesu hong sawl nasep. En lungdamna thugenna bek pen, lungdamna thugen, gupkhiatna thugenna khawng bek pen sawlpina nasep bek a tuat in, hih dam lote ading thungetsak mahmah zong pen sawlpina nasep mah sem hi mawk i hih lam kiphawk leng pen muai, i tha nuam semsem hi. I tha lawp semsem hi. Tha kingah semsem maw? Tua ahih manin ah, khat veivei thu i nget khak loh ciang bang ka lai, Topa Jesu tanga nasem hi mawk lo ka hiam, ken ka nasep pelh ding maw ci e. Kei le kei bangin tha lak kei hi nge. Tua ahih manin ah, i nasep thupi mahmah Jesu tangin dam lote tungah thungen nasem hi hang. A nihna maw, tua pen a nihna. A thumna, minam a ding mahmah a, minam a ding mahmah ei pen galvil le Khazih palaite, Jesu Khazih i palaite hi hang, tangmite hi hang cih kiphawksak nuam hang. Ezekiel a lian 3 a neu 17na, den a i simna mah bangin ah, mihing ahi Ezekiel aw, ka mi Israel minamte adingin nang galvil in ah kong koih hi. Tuni-in ah eite bang hangah en i minam a dingah thu ngen, leitung bup a om Zomite a ding bang hangah thu ngen ngen hiam cih leh, siakaipi hong sawl man a, a ngen hi tuan lo hiam? Pasian in siakaipi zangin, ahih kei leh makaite zangin, eite pen Ezekiel mah bangah i minam a dinga galvil, ahih kei leh Jesu tangah palai dingah hong sehte, hong sawlte hi kha hi hang. Thungen ding mi tampi i zotzot hang, mi a ut tam mahmah napi-in a hiang a ngen taktak tawm hi e. Tua ahih manin thungen dinga kipia i cihte pen tangmi, galvil, i minam a ding mahmah in bangmah i sep theih loh hang, i minam a dingin mawtaw lam khawng va bawlsak thei kei hang, vanlengkuan khawng va ngetsak thei kei hang, district ngah nading khawng en zum kong mang kong ah va khu thei kei hang. A hiangah Topa kiangah kumpite kumpi, uliante ulian, kumpite kumpipa kiangah en Tedim in ah district zumpi ngah nadingah en a ngen ngen den hi mawk hi. Tua i MP te khawng in a gelh in, tua tawh a ten amau ei nget zah lai ten het lo ding ahi ve. En bel nisim a ngen mawk hi ve. Tua ciang kumpite kumpipa kiangah a ngen ngen hi mawk. I gam a ding, i minamte a ding mahmah in thu a ngen ngen nan a semsem i hih lam tuni-in ah a thakin ah i kiphawk ding cih tua kipulak nuam hang. Minam a dingin ah, leitung bup a dingin ah i thungetna pen i minam a ding zong kimsa mahmah ing. makai vaihawmte in hong gelhkhiatte uh zong idea, ngaihsutna hoih nono neisa ing, thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin hih pen i minam a dinga palai galvil a Topa hong koihte hi hang. Tua ahih manin dena thu masa i gen mah bangin galvilte pen ihmu mu cih bang hi lo a, mi ihmut laitakah amau galvil uh hi. Mi an nek laitakin galvil in om uh hi. Eite i nasep lian mahmah galvil nasep, Jesu tang dingte vantung i gam nihna, Timote laikhak masa a lian 2, a neu 1 pan 3na ah, hong uk kumpite a dingin a thu na ngetsak un. Amaute pen note na hoihtaka sem Pasian nasem sem manin kumpi gam ki-ukna kikhel nadinga i thungetna i cih khawng pen thuneu lo hi maw? Nakpi takin a thupi mahmah hi ci. Tua ahih manin kumpite a ding i thungetnate khawng neu lo. Samuel in ah pih le a minam le a kumpi gam, Israel kumpi gam a bit nadinga galdo dingin ah a mite sawlkhia a, ahi hang aman, kei ka hih leh Pasian kiangah thunget lohna tawh ka khial kei ding hi ci sese hi. Lohna palai khat a ding, galvil khat a dinga thungen lo cih pen mawhna khat hi ci mawk hi. Tua hi ciangin kei ding hi. Pasian tungah ka khial kei ding hi ci-in ah nakpi takin ah a mipite galdo in a pai laitak aman Pasian kiangah thu ngen hi. Suahtak nading le Kawlgam hoih nading, ki-ukna kikhel nadingin mi tampite nam lampi tuamtuam tawh na sem kha mah inteh. Ahi hang ei tua bangin ah i kikuan loh hang, i sep loh hang, i kumpi gam a ding mahmah in, i kumpi a dingin ah palai sem, nakpi taka kumpite kumpipa kiangah thungen, nasem, i nasep lian mahmah in a thakin ah i kiphawk dingin ah thupi sa ing. A ngana, tua bek hi loin khamangthangte a dinga thungetsak ding la galvilte khamangthangte a ding hi hang. Luka lian 10 a neu 2 Jesu in, an lak ding tampi om a, an lak nasep mi tawm bekin sem hi. An nei Topa in an ding mi tampi hong sawl nadingin thu ngen un. Tampi hong sawl nadingin thu ngen un ci ngiat hi. Tua ahih manin ah khamangthang tampi a kimat nading, khamangthang nasep, khamangthang nasep nading Pasian kiangah thu nget citaka ngen dingte hi hang. I Kawlgam khanlawh nading khawnga i thungetnget i cihte pen thupi mahmah a, a lamdang takin ah Topa Jesu hong sawl nasep na tawh a semsem hi hang. Nungkum in ah, a tomin 2010 in ah Topan hih Lai Siangtho kammal tawh hong hopih ngei a, khitui tampi luang in ah Pasian hopihnate za in, Pasian in vision hong pia in, lo lai-a buh lak ding tampite hong musak ngiat. A Lai Siangtho kammal bek hi loin, lo lai mahmah a le ding tam lua, a la ding mi tawm bekin sem cihte hong musak ngiat hi. Tu nungkum 2021 kumin zong khatvei Topa in hong lak leuleu Grace Ministry kipatna zong hih kammal tawh Topa in hong hopih in, nasep dan ding lam hong lah ciang Grace Ministry a kipan khia hi. Tua ahih manin khamangthang palai, Jesu Khrist tanga palai semte hi hang. John Wesley in i theihsa mah bangin, Topa aw, khamangthang nong piak kei leh ka nuntakna la in, a nuntakna zah dinga kha mangthangte a veina, Topa kiangah a ngetteh Topan lamdang takinah England gam na pia in, kha khanlawhna lianpi nasia takin Topan tungsak in, leitung bup a thawn, leitung bup a zel khanlawhna lianpi Topan pia hi. I theihsa mah bangin John Knox in zong, Topa aw, Scotland gam nong piak kei leh ka nuntakna la in, cih zah dongah Topa kiangah kiko tak ciang, Scotland gamah John Knox Topan zangin khanlawhna lianpi tungin na lianpi kisem hi. England kumpinu bangin bang ci zen hiam cih leh, Scotland gama galkap battalion khat sang Pasian kiangah thu a ngen den John Knox ka kihta zaw hi ci mawk hi. Galkap tampi sanginah thungen den galhang, thungen galhang John Knox khat ka kihta zaw hi ci hi. Tua ahih manin i nasep pen thuneu lo hi cih a thakinah kiphawksak phapha nuam a, a tawpna Pasian mi siangthote ading thungetsak ding ci. Pasian mi siangthote adinga thunget. Efesa lian 6 a neu 18na ah Paulu in, lungdamna thu hangsan taka ka gen ngam nadingin thu ngetsak unla, kei bek hi loin Pasian mi siangthote adinginah thu na ngen un, ci-inah vaikhak ngiat hi. Tunin tua eite inah Pasian nasemte ading, mission nasemte ading khawng a i thungetna, kei maw Grace Mission nasepna sungah thu nong ngetsakna uh bang, i thungetna hangin Topan lawhcinna tampi tak hong pia. Na mission sem tampi tak om, tuate adinga i thungetsakna hanginah Topan gual Pasian mun tuamtuam, lampi tuamtuam tawh nasemte adinga i thunget, thungen dinga galvil Jesu Khrista nga palai dingin Topan eite hong koih hi. Laibu ka simkhakna khat sunga tha ka ngah, Britain gamah dai taka thungen papi khat om a, amah a sih zawh ciang a diary laibu a ki-etsak a leh Sen gama missionary mi 20te min kigelh ngiatin thungetna na nei hi. Ama sih zawh a sawt loin Sen gamah khanlawhna lianpi piang hi ci hi. Tua ahih manin thakhatin khanlawhna pian pah lo hang, Pasian nasemte adinga nakpi taka i thu i ngetsak khawng pen hun khat teh Topan khanlawhna lianpi, lawhcinna lianpi hong pia ding hi. Nungzui James pen a tangthu a kikan teh, lungdamna thu a gen theih nawn loh teh, thungetna mahmah tawh nakpi takin ma pang a, a khuk bang kheng liangin kalaoh khuk kici liang hi. Kalaoh khuk tawh kibang hi kici liang hi. Tua ahih manin tuni nang le kei zong kha mangthang a zongte ading hi ta leh, Pasian nasemte ading, mite adingin thungetsak ding. Ezekiel in denai Lai Siangtho simna ah mihoih khat in siatna a bawlkhak ding a kithawi ciang hong genkhol napi in na hilh kei a leh, na gen kei a leh, amah pen si dinga, ama sihna nang kong ngawh ding ci hi. Thu-um mi khat gupngah khin khat a puk loh nadinga Pasian mi siangthote, Pasian nasem bek hi lo a, thu i ngetsak ding palai Jesu in eite hong sawl hi cih zong a thakin ah i kiphawk ding thupi sa ing. Tua ahih manin i palai sepna, i galvil nasepnate mite in hong mu ta kei leh, citaktak le kuhkal takin, kuhkal i cihte i sanggam sidangte na hoih a lehlam ah na la thei in maw? A hoih loin kei bang tuak kha ngei ing in ah, citaktakin ah Pasian ading Jesu Khrista nga palai, Jesu Khrista nga palai sem hi ing. Ama nasep, leitunga a sep mabante a zom hi ing. Ci-in hih thungetna pen i vekin tha la in limtak deihtak mah in thu ngen ni. Tuni thungetnget manin en eima thunget man hi ci ngam tuan kei hang, ahi hang i thungetnget manin kha mangthang tam, nasepna tampi nidang sang Covid hun sungah kha mangthang tam kiman zaw hi. A lomlom a lawhcinna om lo hang, na thu a kigen theih lo hang, thu um lote lak bangah hih ZBCM makaihna bangah Gideon Missionary bang nasep 72 kikhah in, tuate bang nidang sang lawhcinna tampi tak om. Antang sathau hawm in, naneng hawm in, tua teng tawh gupkhiatna genkhuan ngah ta. Nidang a gupkhiatna gen theih nadinga hun ngah lo, mite in ngai nuam lo. Ahi hang tun na bang khat peuhpeuh hawm leh tua tungtawna thu gen thei hi mawk ahih cianga kha mangthang tampi kiman zaw hi. Bang hang? Amau thiam man le amau hanciamna hang hi khin lo a, ei leitung bup Zomite a ding tatsat lo a thungente in Kawlgam khanlawh nading khawnga, mission nasemte a ding khawnga deihtak a i thungetnget pen Topa dong dawnna hi mawk lo hiam? Tua ahih manin ah i gam zong hih zahtakin natna om ta leh hih cianga Topa in hong kepna i thungetna hang mah hi. Covid a ngah tampi, a damkik tampi om. Eima hang i ci pah ngam lo hang, i thungetna hang mah hi. Tua khit ciangin ah ki-uknate zong thauvui thautang tawh vut le vai suak zah ding donga kingaihsun pen ngaihsut bang nasia gawp lo a, Topa in hong veng toto sak, hong daisak zel pen i thungetna gah mah hi mawk hi. Jesu Khrist hanga palai semte, i palai nasepna, i galvil nasepna citak takin ah na sem ni. Thaman mite kiang pan bangmah i ngah lo hang, vantung i tun ciang i thaman lian mahmah ding a, Topa kiang pan vantung bekah hi lo, leitungah zong tua thaman Topa in hong pia ding hi. Mimal khat kim a thakin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei. Amen. Amen, amen. Thangah mahmah hong ei, Sia Kap, lungdam mahmah ei. Nang zong man lo kawmkal ah ama vai tampi tak nusia in ah hih hun a ding ngiat in ah aman ama nisim a sep nasepte hong nusia in ei tawh kimuh nading, kha an vak nading hun hong pia ngiat ahih manin ah Sia Kap tungah nakpi takin lungdam hang. I zaksa tek mah bangin ah eite kitangsapna ahih kei leh i dinmun lian, i hihna mun lian, Pasian in ama tung panin ah hong pulak kik ngiat ahih manin ah i thungetna ah tha tampi tak hong guan ahih manin i dinmun hong kitelsak leh i thupit zia, i tavuan a liat zia, maban a i sep nading teng khempeuh Sia Kap tungtawn in ah Pasian in a thakin hong pulak ngiat ahih manin ah Sia Kap tungah lungdam hang. Sia Kap mahmah zong Topa in a thakin thupha tampi piaksak toto hen la, ama kiang panin ah nasepna a diakdiakin minam dang dawi bia mi ci ding hiam, milim bia ci ding hiam, tuate kiangah nasepnate Topa in a tamzaw semin ah lawhcinna lianpi hong piaksak hen la, Topa in ama lenggah huan sungah tangzai zaw semsem in a thakin hong zatsak ta hen. Lungdam mahmah ei, Sia Kap, thangah mahmah hong ei. Topa in thupha hong pia hen o. Lungdam zaw ing ei. Ai le guai, tu in ah den a i gensa mah bangin ah thungetna khat pai ni in ah, tua thungetna pen ah Sia Mang Kaih in hong makaih hen la maw. Thungetna ah tun i lawmte teng, tun Sia Mang Kaih zong a thei lo pawlkhat om ni in ah, kei a dingin ah Tedim panin ci leng ka veng, ka inntung pau i ve kheukheu. A neu cil a kipan, a tangval no cil a kipanin ah Pasian sungah, Pasian thu a lunglut ngiat, Pasian tawh a na ma a na pangkhawm, tawlkhat bang zong kumpi nasem in a pin, kumpi nasep tawh lungkim zo lo ahih ciang Pasian nasem ding ngiat a kipiakhia hi. Tu-in ah Pan Sudan ah pawlpi khat, biakinn khat nei in ah maw, tua tengah pastor a sem, a zi a tate tawh tua tengah makai in, thungetna sungah zong a na khauh pai mahmah le na kuhkal pha mahmah khat hi. Tuni-in ah eite tawh hong kihel thei ahih manin Sia Mang Kaih tungah zong lungdamna pulak hang ei. in thungetna a hel ding pen i lawmte a tamzaw tuni tengah hong kihel teng bang ci leng Siamah hong kai in lo ding. Nu Dim pen US pan maw? Sia Zam Bawi bel no kitel lo mahmah, kithei lo mahmah cin gen kul nawn ken cin, den a i gensa Sia Tuang maw? India amah zong galkap a lut khit a kipan a pension takteh India om suak in a, hi India Kalami te Lanbi a omte kianga thugen ding, Tan Lan kim khawng a omte kianga thugen ding ngiat, tua ngiat a kipiakhia hi Sia Kua, Sia Tuang te innkuan maw, India Hyderabad a om hi. Tua ciang nei hiah Sia Kim Mang cih pen amah a khua Ngen Nungte hi na, tuna Senkai Manli kiang a maw, tua tengah amah missionary a om hi. Tua ciang Siamah Luai Zam pen ya Manli kiang mah Ye Yadana ci ya, tua tengah Phak zato ah, tua tengah Phakte omna khua makai ngiat hi. Tua ciang hun hong zang Sia Lang Kap pen Lashu ah ZBCM pawlpi a va phuan hin, tua teng panin a Pasian in vision pia in a, Kawlte lakah, minam dangte lakah Pasian thugen tu laitak bangin ci leng Palawng aina Sia Kap, Pa Uh hi zaw a, Palawng ahi a, tua minam dangte kiangah, thu um lo mite kiangah Pasian thu a gen, kha khat in a Topa 50, 60 thu ngai dingin hong pia in ci. A buk a khan toto, a khan toto. Tampi tak lawhcinna Pasian in a pia ngiat hi. Lashu pansan a maw, innkuan un a Lashu a om. Tua ciang Siamah Ngaih Lian tu laitak USA a om maw. Tua ciang na ya Sia Tun, Sia Cin Lam Tun pen TBCY panin a upapi khat hi. Upate pawlpi sawl tangzang ven tawh mun khat ah zin kawikawi kei mawk in pawlpi a ding vive dan na hi tawh mawk in a, a nasem mahmah khat hi. Hong dawk tua teng mate tua en guai, tua lo dang ka gen te ken ken. Tua teng hi na, Siamah Ang Kai na thungetna nong pulaksak. Dim Nu zong e, Dim Nu, Dim Nu. Nu Dim. Nu Dim USA a den in gen kin. Oh, okay. Nu Dim a, amah a pawlpi pen, inn lam a pawlpi pen Leipi pan maw. Hin tu laitak USA a om hi. Zan deuh a GBC သတင်းကောင်း Gospel တိုင်းရင်းသားပေါင်းစုံ GBC သတင်းကောင်း ဆရာမောဆက်ထောင်ချုံ hi ka sia ka. Indianapolis, Indianapolis. Ei pau khong in a pau, a pau pau pong maw khang amah zan deuh a US te a suak hi ta ve aw. Amah a lamdangpi khat hi. In i dena hun zang pa, hun zan na mah bangin a, a diakdiak in a, tuni hong kihel thei lo lawmte zong kuhkal taka thungetna na, ma na pang ngeungeu mi tampi tak om in a maw. A min zong lo gai zo kha ngei. Tua teng khempeuh a ding hi zong, tua ciangin a ya i lawmte a min in i lawh ngaih kei le zong, i thungetna i pulak mah bangin India le Kawlgam sung mission nasepnate khempeuh a Topan lawhcinna hong piak nading maw, hong piaksate tung lungdam koh ding le maban kalsuan nading zong Topan a lamdang takin amah matut zawhna hong piak nading le tua banah i thungetna mahmah zong hong tangzai zaw semsem in maw. In thungetna i pulak mah bangin a mi a tamzaw a thak thungen a hong kihel nuam ngiat ding, tua khit takteh hong theisak, hong zasak tawh, hong zasak lo tawh amau tum taka na khawl ziauziau pawlkhat zong in, tuate zong hong zomsate zong lunglutna takpi tawh i thungetna hong kihel kik theih nading maw, tua teng zong le nang phawk bangbangin a Siamah Ang Kai na a tangpi na thungetna hong makaih hen aw le lungdam ei. Lungdam ei le, thungetna nei ni ei le. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni dongin ah hih thungetna sungah ko teng bangmah hi lopi nang mai-ah tangtel bang lel tak, tuikhu bang lel tak te na lian, a lian mahmah nangma nasepna sungah thungetna tawh kihelkhuan hong pian ahih manin ah, a masa in ka lung uh dam hi. Topa, hih banga a vaikhawm Sia Kaiphite ahi zongin, a makai Sia Zam Bawite ahi zongin, a tuamtuam Sia Mungte ahi zongin, nangman thupha na pia to semsem zaw ta in. Hih mah hi Topa Pasian, thungetna uh kei leh a kikeukeu hi mai lel hi. Nuntakna ahi zongin, innkuan sung ahi zongin, pawlpi vai ahi zongin, keukeu hi, kikeusuk semsem dan hi in ah Topa. Leitungah zong thungetna a tam nei zaw deuhte, pawlpite mah hong nosuah semsem cih ka mai uah nong lak hi. Nidang lai-in ah Topa Pasian, mi tampi kikhopna zihziahte tun thungetna tawh kizom nawn lo-in ah Topa, aw hih takteh a kikhawm ding zong mi tawm semsem cihte ka mit mahmah uah nong musak a, tua ahih manin ah hih Kawlgam hoih nading ahi zongin, nangmah i biakna lamah ka khantoh nading uh ahi zongin ah, a thupi pen tawhtang in ah nangmah tawh kiholimna, nangmah tawh kilawmtatna tungtawna kote tungah kha thupha, leitung thupha hong piang ding hi ci-in ah, a thakin nangman tuni-in ah na salpa Sia Kap tungtawn nong theisak kik ahih manin Topa ka lung uh dam hi. Hih mah hi Topa, Sia Kap a ding zong thu ka ngen nuam pah hi. Aw, pa uh, tatana ahi zongin, palawng ahi zong, lasu pen Topa Pasian, minam kim kigawmna hi in ah Topa, tua ahih manin ah ama tungtawnin veina lianpi tawh Grace Topa Ministry cih na phuahsak mah bangin, nidang ciangin hong Topa a tangzai semsem ding le a gol semsem dingin nangman na phungvuh suk kik ta in. Hih hangin Sian gam khempeuh a kilok ziahziah le nangmah hong thei, a hong theihna ministry ahih nadingin sathau hong nilhsuksa in, Sin Jesu min tawh kong ngen uh hi. Hih sunga om Sia Zam Bawite zong, Sia Mah Liante zongin, Nu Dimte zongin, Kim Mangte zongin, Topa Pasian, tuni-in ah, aw, Huai Kim ahi zongin, Topa Sia Tuangte zongin, tuni ka lawhkhak loh Topa te zong, Topa, khat le nih zong om kha ding hi. Amau nuntakna khat ciat khat ciat nangman thupha na pia in. Na tapa Kim Mang zong Senkaya a nasepna baih het lo ding hi. Kawlgam nasepna pen nidangin khual ka na zin ngai a, Topa Pasian, baih het loin kipat tung khawngin suangtum khawng zong ngah kha hi. Ahi hangin Topa, kote in ah, kote theihna, thakum hatna hang tawh na ma na tun zo kei ding uh a, ka kha bek tawh na ma na tun zo ding cih na kamciamna tungtawnin na tapa Sia Kim Mang mahmah zong Topa nangman a thakin sathau na nelh kik ta in, nangmah mah in Topa thupha hong na piaksak inla, Senkai khuabup le Topa hih Manli tai khempeuh ama tungtawna khang lo ziahziah omsawh nadingin a kisam kha thanate i zongin, pilna cimnate i zongin Topa thupha na pia in. Tulaitak zong amah sangmang hi mah bangin Kawlgam sangmang nasep pen Topa Pasian kam bek tawh piang thei vet loin ah Topa, thum lote lakah Topa hawm zek mah zong kul a, thugen khuan ngah theih nadingin a tuamtuam lam kiomnate kah sum na bek tawh nasepna hi ding a, ka siapa ding zong hamsatna tampi om thei kha ding hi. Topa amah tawh na om inla, amah en dingin sak le khang pan na mite koi takah kua huh leng a hoih tam ci a ngaihsunte tawh Topa amah na kimusak ta in. Amen. Hih banga thum lo mite kiangah Topa Pasian na sep tak ciangin ah Topa baih tuan veve lo hi, lunglen hun zong tam ding hi Topa aw. Aw, amah bang ci leng a kim a pam lak khawng a a deih lote in ah Topa, tu a sia bang na zong a un mahmah khawng, a lungdam mahmah khawng zong om ding kawmkal ah, aw, a nopna cihte tawh om nawn loin ah Topa paikhia a, nangma gam a dingin Kawlte khawng hiat ah na a sepna tungtawnin Topa nangmah mah in na tapa thupha hong na piaksak ta in. Aw, Siamah Huai Kim zong Topa tuni in ah Phak khuate ah na a sepnate ah Topa Pasian, Mandalay gei lamah Topa nangman na oppih zaw ta in Topa aw. A khua, Kawl khua bek hi tham lo in ah Topa Pasian, natna tawh a neite kiangah nasep zong va het lo ding hi. A kinohsetna tungtawn ahi zongin bang khempeuh khat veivei thuak a khasakna hun zong om ding. A diakdiakin Topa amaute a en ding, Topa a vanzo dingin lawm hoih lawm phate a nuntakna hong na piaksak ta in. Amah mah zong damna hatnate hong na piaksak ta in. Bek tham lo Topa, Sia Tuang zong Topa a thu ka na zaza a, Topa thungetna khawkte ah Topa, India gamah Topa a nasepna, Hyderabad lamah Topa a nasepna, Topa mi te inn nei lote kiangah a nasepnate tungah, aw, mi gam mi leitangah Topa thuakzawhna op kei le hih bang sep ding baih lo hi Topa Pasian. Nangmah mah in na oppih ta inla, minam dangte kiangah amah khaici banga kote tang dinga, ko Zomite a ding khaici banga kivuah ahih mah bangin Topa Pasian, nangman hong phung kha inla Topa, nasia takin Topa thupha hong na piaksak ta in. A zi a tate tawh a lunglen ni zong om kha ding hi Topa Pasian. Lungsim ka gen thei kei uh hi Topa. Thudang zong a ngaihsut zong tampi om kha ding hi Topa. India gam zong baih veve lo a, Topa Pasian, Pasian thu um nite a i thei zahzah, a i thei bangin ah Topa, a hek nuam gam minamte dan hi in ah Topa Pasian, tua gamlakah nasepna zong Topa nangmah mah in na kem inla, bawlna sepna khempeuh na lawhcingsak ta in Topa Pasian. Tuni nong kimuhsak theihna hangin ka lungdam hi. Tua mah bangin Topa, Siamah Dol Liante zongin Topa, aw, nangman thupha na pia a, America gam bup ah zong Topa, aw, ko lama thaneute, thanemte zong numei lam tawh kisai tentan a piakna kawikawite ah zong Topa, mailam ah zong Topa na zang semsem ta in. A thanem mite, lametna nei lote Topa, ama tentan piakna hangin ah Topa Pasian, thuthuk thut le nuntakpihna a neih theih ding thupha hong na piaksak in, sak ta in. Sia Kaipi mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa Pasian, a nasepna pawlpi makaihna mahmah zong Topa nangmah in ah na khangtosak ta inla, a gah tampi na gahsak ta in. Topa a dangdang a Topa ka nget kha Nu Dimte ahi zongin Topa Pasian nangman thupha na pia in. Thungetna tawh ma pang ngiat ahih manin mailam ah thungetna mah tawh a gualzo ding thupha hong na piaksak ta in. Aw, lungdam ung ei, hih thungetna in ah Topa, dena Salmon pu in ah Topa hong gen mah bangin, kote Topa ken sawng dingin ah Topa nong deih hi a Topa Pasian. Thungetna in thungetsak un cih ka kicih ziauziau hangin, ngen taktak leng Topa a baih het loh hun zong hong om hi. Minute Topa 10, minute 10 khawng ka nget uh teh, khat veivei ka tha hong neu a, nai 1 khawng sa thei zanzan hi ung Topa Pasian. Tuni in ah Topa, ko teng mahmah hih sunga omte mahmah zong thunget hatna kha hong guansuk ta in. Thungen lo a an ne thei lo, thungen lo a Lai Siangtho Topa na sem thei lo zah dongin ah, thungen thei lo a citak vei a a veite bang ka hih theih nadingin ka vekpi un Topa thupha hong piaksak ta in Topa Pasian. Tuni in Topa hih sunga hong pate, Topa hong kialkhate a nuntakna nangman hong kilamdangsak ta in Topa Pasian. Tuni ka thungetsaknate sungah zong Topa na lamdang nangman tampi tak na sem ahih man Topa ka lungdam hi. Mailam hun ah zong Topa buh at ding mite a ding thu na ngen un cih mah bangin, aw, buh at dingte a ding zong thungen ding mi tampi zong hih sungah Topa hong hawl ta in Topa Pasian. Na mite Topa aw, tu laitak internet vai a hangin Topa hong pah nuam hangin ah Topa hong pah thei lo zong mi tampi om hi. Internet ngah zo mahmah lo ahih manin Topa Pasian hong pah nuam hangin a kiten thei lo mi tampi om hi. Ahi hang Topa ni khat ni ciang a lamdang hong inla, kote Topa a tultul a tulthum ten Topa ka gam uh Zomi gam, Zomite a dinga Topa Pasian awza bang ahih theih nadingin thupha hong pia ta in. Zogam a dingin Topa khaici pi a Topa mi awza awzam bang, hih thungetna in mi awzam bang ahih manin Topa Pasian, aw Topa, hih hangin zong dinin sia leng a cih mah bangin ah, tup loh dingpite ngah loh dinga, kingah thei loh dingte i ngahna a cih zel mah bangin ah, hamphatna lianpi Topa, aw ka khamtung gambup mahmah uh ah Topa, na mite hong taisan kei inla thupha hong piaksak ta in. Mailam hun zong sak le khang pan Topa, thungen han mite hong puak ta inla, hih thungetna in Topa a khauh semsem a, mainawt semsem a, aw Topa Pasian, hih thungetna hong tam nak leh Kawlgam zong hong kicimsuk ding hi lel hi Topa aw. Nangma khut in Topa na let hi lel hi Topa. Kuama dingin thau khawng tawh ka kiphisian kei uh hang Topa, khat le khat ki-etkhialhna le Topa tua ahih manin ah, tua dan hong tamzaw ahih manin ah Topa, hih thungetna mahmah Topa, nangmah mah in ah tuni in ah Topa a thakin tha hong guan zaw ta in. Hih hi tuni ciang dongin ah Topa nong ompihna hangin Topa ka lungdam hi. Tulaitakin Kawlgam ah Topa a ki-en thei lo pen tapidaw teng mah ka hi lel uh hi Topa Pasian. Tulaitakin a mat ngah thei lo teng, khamtung ahi zongin, ka za ahi zongin, ka cian ahi zong, dek hi teng mah Topa, khuam li teng mah a do uh a, mipi a dinga Topa amau a pai kei ahih mah bangin, tu-in ah Topa khatvei Topa ka lungngaih tak leh, hih bangin Topa Russia lamah buaina hong om tak ciangin ah ka thungetnate uh hi a, Russia lam pan nong hon lam pen Topa ka tel semsem uh hi. A zenzen in Russia te khawng khauh mahmah hi zen kha leh Topa, hih sung pen hong nak khauh mahmah ding a, tun zawm ta ahih manin Topa, tampi tak kilamdanna om ding hi lo ka lam hi Topa Pasian. Tunin ka thungetnate uh hong vial Topa, ka muhna uh mai-ah hi lo in ah Topa, mundang pan ah a zungpi hong loklok ta ahih manin Topa, hihte zong nong dawnna khat hi cih khat pen ka lungsim uh ah confident ka nei hi. Tua hi kei leh Topa, Kawlgam a opdan pen baih het lo hi Topa, khat le khat Topa ki-et dan, ki-op dan le paina khempeuh ah pai ma a talent ki-en ngiatngiat a Topa, kan pawk a puak kham hiam ka pai nading lam ci a. Aw Topa Pasian, tua bangah a ki-entente tawh nisim kinungta a, nuntakna zong hamsa semsem ta a, lam gei tengah Topa ka vak takteh mite a tuamtuam in ah Topa, an Topa nai li a sada an ne nai lo zong kilumto zihziah takteh Topa, khasia duai le khasia duai hi ci zek, nidangin tua bangte ka mu ngai kei a, a thak, a thak, a thak kilumto zihziah tua bang op takteh Topa lunglen huai lua hi. Ka gam uh hong lawng kik ta in Topa Pasian. A lamdangin Topa Pasian, ka gam un Topa, nangmah hong deih gam a suah nading, nangma gam a suah nading Topa, mualdawn a tattung khempeuh tungah, aw, singlamteh tampi tua dan a kiphut kawikawi zawh nadingin, kihon nading le revival pi nadingin Topa, hih hunte nangman hong pia in. Sia Kap in hun a zat takteh, Covid sungin ah Topa, mi tampi in ah Jesu kimuh lawh zaw a cih mah bangin, hih hamsatnate in ah Topa, nangman mun nong ngah nading hamsatnate ahih nadingin thupha hong piaksak ta in. Mailam ah zong Topa, hih banga nangma adinga a lian mahmah galkapna sungah Topa Pasian, thungen galkap mi tampi ka kisam uh a, tuate sak le khang pan hong puaksuk takin, ka theih ngai loh teuh Topa mi tampi hong puak inla, hih in mailam ah a khang semsem ding hong suaksak ta in Topa. Bek tham lo, hih sungah ka thungetpihte uh, saziante khempeuh zong Topa, hih tungsan na lamdang takin nangmah na hong sem ta in. Hih banga Topa Pasian, nangmah mah in kote khat le khat thupha kipia thei a ka dahna hangin ka lung uh dam hi. Nangma min tawh hih bangin Topa thungen khawm a, lungsim khat a nong koih man ka lung uh dam hi. Na khempeuh hih tungtawnin na vangliatna le na minthan nading hong hisak zaw ta in, ci-in ah Jesu Khazih min tawh khat le khat thupha kipiakna le thu kingetsaknate ahi zongin ngetna, thumna, taunate kong nei hi, Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia lai hen aw. Tua le, tuna i maban zom to ni na, teci pang nuam i om le cih mah bangin ah, Sia Kim Mang in hong pia masa ahih manin ah, Sia Kim Mang tua khit takteh Nu Dim maw. Amau tung panin ah Topa Tua khit ciang keimah thumna. Oh, tua khit ciang hong, Sia Mang Ngaih Lian maw. Lungdam ei le amau teng, Jesu min tawh muak hang ei. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah ei, tuni-in ah thungetna hi ta leh, hun zatna zong nakpi takin tha ngah mahmah ing ei. In, a dena hun zatna a gen mah bangin ah eite pen vantung a dinga tantamate maw, en i paisak teng a pai ding hi-in ah, ei paisak loh teng a cian lian ding hi-in maw tawh, visa ngah lo. Zang, USA visa tente mah bang ei pen ambassador te hi mawk ei te maw, ei thu i, i thuneihna hi-in ah. Tua pen dena Sia Kap tung pan tha ngah mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah Sia Mang Kai in a gen khat zong vai a, ahi lo om kei, kei a ding ngetsak pen lian teng bang ahi teng lian, ahi teng lian lian, ka tuah khak teng lian hi pah in, tun hong gen to ding pah ing ei. In ah, tha ngah mahmah ing. Bang hiam cih leh leitung bup ah pa ka khak ahih man nungin zong bel gen khin hang in ah. Tuate kei pen den in ah mei pai lai khawng hi leh bel, bang hia, hoih kei a ci keng in ah, tun mei hong mit pah zel in mate, Kawlgam na theihsa dan uh hi in ah, Kawlgam pen, bang hia, mei mit kici nawn lo in ah, mi khanah khanah la de a kici zawsop ta hi in maw. In ah, mei hong pai thei zel a kici zaw ta hi in maw. Mei hong mit zel hi lo, mei hong pai thei zel a kici zaw ta. In ah tuate zong a mawng ne mi i cih mah bang a maw. Ei pen mission a mawng ne mi hi mah bang a, mial mah ding zong hi mai ei. Tua takah ei a tang dingte hi i ciang zong, tua khat in zong kizo mahmah ing ei. In ah, dena cih tak mah a, kei bang khangno hi in ah, a kiphat bel hi het kei ing in ah, ka leng zetzet hun laitak ding zong hi phial maw. In ah ka kihihsak mahmah ding hun laitak zong hi in ah, a hiang tua teng khempeuh pen ka lungsim ah om lo in ah, kha mangthang veina nungin zong hon khat hong gen to khin ing in ah. In, a tom pakin hong gen to leng kei India pan a sang man in maw tawh, ka tui kiphumna pan bel hong hi leng, sang khawng ka kah to hangin ah bangmah kikhelna nei kei in ah, 2011 kum in ah, kem tungtawn in ah maw, tom gen to pak leng kikhel in ah, tui na kiphum in ah Jesu Khazih sungah maw, tu na na kibaptai in ah, tua khit tak ciang ah India kah to in ah, India pan tom gen to in ah, ciah suk in ah Kawlgam 2016 kum in ah, June zan ah pan in ah, Ukulia sang kah ding in ah, Sia Tuang Note na thei uh hiam, no zong thei nu cin ah, tuate kiang pan in ah lai bawl in ah, tua sung teng in ah tu lai pau bang le Kawlgam sungah i sia mate zaksan in ah maw tawh, Kawlpau in gen le i lawmte in hong thei dei ta maw. In ah, sangmang zaksan in ah a nasepna, hua India tuipi pek pan a maw tawh, hong pai teuteu a, eite a ding a Jesu Khazih thu hong genna cih khawng ken a tua a thu pati dan khat maw tawh, tua kikum kum kai ve ua, ka kikum kum uh leh tu lai pau leng the calling of God a ci lo dia maw, Topa sapna ka tung ang tung dih lai zang e. Tung dih lai zang e, om thei lo kei. Aw, kei Korea khawng sang va kah dingin doctor va la tha tha ta leng zong maw tawh, kha mangthang man kei mawk le a bang hi kei pong mawk ding ei a ci kei, ka lungsim khat a maw. In tua i doctor gemgam pen bel thupi kei ci kei ngei maw, thupi mahmah in. A tua ka va lak gemgam a, ka ciah geugau a, kha mangthang man kikeuh lo a vantung a i pai sang maw tawh, si ding a khut kuang masuan a ci tua la phuak pan a gen mah bang a. Amah a sasin tawi ding om lo ahih ciang a, haksa sa mahmah dandan dan ahi ve. La si ding hi veve na cih dan tua khawng i ngaihsut ciang a, kha mangthang man kei leng mawk na kei cih khat ka lungsim a, mate Sia Jonathan in ngaih nasepna teng ka lungsim om in om thei nawn lo, tu bang pau le maw tawh om thei nawn lo in tua teng khempeuh cancel, cancel mang in ah, Sia Tuang No in taktak maw ci, taktak e, kei cancel in ka ci le lamdang bang sa kei e, zong haivai zong sa mai maw. Pasian a ding pen, Pasian a pen zong haivai na zong om ding maw, tama tala taya le aman taya i cih maw. Tua hi na, aman haivai sa mah e maw, leitung vai in zong kei zong ana mahmah, amah zong mi thupi khat in. A hiang aman haivai sa kang a kei, a hi lam a kei, bang ia ka lungsim om luai ciang a, haivai sa ta le ci kei, bang ia, hi lam a, dinga ngaihsun in tua tak ciangah tomgen phei pak leng Sia David Kham kiangah pai phei in ah aman zong hong khah nuam lo mahmah sing mah tawh ahi zongin ah Kapnote tawh Siamah Cing Sante tawh Aussie va pai leng kong tun kik ciang khah ning ci ai tuate zong ken ngak zo lo. Ngak zo lo in ah tua tak ciang kei kawk a ciah vingveng in ah hiah ZBCM te kiangah hi in ah tulai pau leng Sia Hau te na ngin interview in ah nang a sang la man kei cin a cin sang mal kiman pong mah ai ve maw. In ah bangmah i theih lo hang in ah kiman ken nang zum khawng a sem nuam ding tua te na lawmte a tam zawk Zangkong khawng a om di veve nang bama tua the sungah om ding maw, om zo ding maw ci hiah mi khuat tawh maw. Om zo ding na hiam hong ci, ngum zo vet lo ai ve, ngum zo lo ka mial en zel na ngum zo lo, om zo mah ning sia aw. Ka cih cia khensat kei. Tua tawh leitung pau cih teh ka dih pe gamgam pong kei sam in tua takte a man zong sang lua kisa thupi mahmah. Tuna cih leng hong hi in cin tua tawh tom gen pak leng aw kha khat sung tentan kikahto in ah mission kuan ding teng tua sung teng kha kha sung kah mialmual mah hi lele maw, sin mialmual to in ah i cia kuih teng ne in ah kah mialmual in khensatna lian zong hong om thei khol lo in ah tua tak ciang a a tawpna tom gen in a tawpna ni nitak ciang a silot puai ni ciang a Myanmar pi tuat khrit daw phih ya me a cih tua la deih taka tawpna ni ai cia kisa in ah hi tua pen kei om thei lo, tua pen cik ma kei khitui luang ngei lo maw. Khitui cih luang te khong zong kei a koko pa hin om thei lo in ka khitui luan cih takang luang maw. In tua nitak a khensat hiau. A hiang a mun ding kuaman gen nai lo. Gen nai lo hun man ciang a amau tentan sen let ma dong pia in a bang ia paikhiat lian ding ciang a Sia Hau hin a magui a sem hin Sia Hau hin nang sin kai ci ve aw ci. Ci, aw, aw, ngah luai, ngah luai ci pong in cikma ka zak ngei lo hin. Tom gen ni na tung suk in a mani tung suk in cikma om ka pai ngei lo na Kawl pau zong tang khat zong thei lo a. Tung suk in ka vei na tu maw. Ngei yong pai tai le gua. Ina. Teci na pan le mei hong pai pah maw kei Sia Mang na se lua. Mel bang bang pak. Oh, zo tek tek ve ce le. Dina bel a mawng ne mi hin maw, tun pen a len hi ta maw. Zo deuh mah ce. Light of the world i cih cih a tua teng mai. Tua i ciang a. In tua tawh kei Mali tung suk in ah, Mali pan a nang na om nading sin kai ci sawnsawn, gamla sawnsawn kei mawk ahi ve. In amau tawh kimu pah in ah, nuam tuak sa lele maw. Ka siapa ten dawn ahi ciang a, ya Sia Kap in zong then cin Sia Zawm in hin nuam tuak sa lele. Tua le na hi lo in ah, nang om nading sin kai ci ciang a, hong khau in ah maw. Hong khak pah ciang, kei hong nusia in ah, inn neu kiukiau khat hong nusia in ah, tua mun ah an ne pah in ah, tua teng ah om in ah, cikmah kam ngei lohna, tua hong nusia, ciahsan ni ka lungleng lua, om mi mahmah lo maw. Om thei lo lian in ah, cikmah kam ngei lohna, nai thum nai ling sat in ni tum di ta in ah, om thei kei lo, cih dan khong a, om in ah, bang ia, naungek mahmah kai ve, ka lungsim pen. Amau hong ciahsan vingveng in. Tua tawh om in, Topa'n hong makaih, hong makaih in ah. Tua khit tak ciang a, in. Tua teng ah kha li thuakte ta in mate, kha li ka thuakte ta khit ciang a, ka gen theih bangbang a tua kim teng a gen in ah, tua khit ciang, mun khat ah, kha li khit ciang, ka nuai a tuivung maw, ka nuai a tuivung in ah sual hi ziau in ah, a nuai a gul bang khat veve om thei ahi ve. Gul om in ah tua dan khong a, om in ah, tuate ka kuang sawpna pen hih bang a sikhai tua kuang sawp in ah, in hong phei leng pen niangtui sai hi lian in ah, bang e kuang sawpna cih bang lo in sikhai tua zan ciang va vua kai ve. Cih bang dan a om hi in ah, om to lengleng in mate in. Tua khit tak ciang a tom gen in ah, kha li khit ciang a, innsap kei zong tualtel pen ta kai ciang a, innsap zong in ka zon leh. Hiah Kawlei sang naupangte i omna, hih teng a ngah kai ve in ah, ngah in ah. In tom gen pak leng Topa'n hong panpih in ah, nang pen, hih ka dawpa leh teng khat hong ci. Ko teng khat hi zo, hi peuhmah zo lo ding, kei 50 bek tawh hi. Ka cin kei ciah. Ka ciah leh aman ong zong kik, ka mawng li a ong pai kik in ci. Ong zong kei in ah tua tak ciang a 50 tawh taktak mong ka ciah, nang khat ding nai teh, tapidaw te nai teh siangtho ding ci tak ding ci in ah tua teng mah amau zong na mu ngei tam maw, na sei ngei tam. Tua khat ong tung, ong hihsak in ah, in ah tua teng tawh kei zong ngah pah lian maw. Ngah pah lian in tua teng tawh om in ah, inn ka tun cil ciang a ka vengte in ong dot masaksak pen bang hiam ciah, bang hi ang pai na hiam ci in ah tua thu hi in ah tua khit ciang a amau ong dot pen, ka gen theih bang a gen in ah, mawhna om hi cih teng mah te tua teng i gen toh ciah amau tua bang mawhna cih bang om cih bang ngaihsun lo. Ngaihsun lo amau pen i sa mah bang a zingsang tho in ah kua teng khem thei ding cih le lai ciang a tuni a sum bangzah ngah ding cih mawk ai ciah amau tua te thei lo. Tua khit ciang a amau, bai a muhdaw sawng cih pen za nuam khol lo maw. Tua te Pasian nasem cih khawng amau tam lua ci, Pasian tam lua hi teng ah om vetvat mah ai ve hiah, ka lang le ka lang maw. Sun hi kei deuh ven, ong lak nuam liang kai ve, ka lang le ka lang ah a gol ve va vi ve, a kitung tip teng kei tua dawi le dawi kikal a om kai ve. In tun tua kamna mahmah zong maw, dawi le dawi kikal om in tua tak ciang a amau tua khat pen za nuam lo in ah tua teng tawh kei zong, aw, mi khat in a kikhel nading cih bang dan gen to, gen to tua le amau pen tapidaw cih bang na za ngei lo, na za ngei lo in ah thei ngei lo. Hih pen ka thugen khat ong lak hel khat pak ing in ah, Zangkong le Mandalay lan hawng hi in ah, i Magway khawng kitung ziau, Mandalay khawng kitung ziau, Zangkong khawng kitung ziau e maw, kitung ziau in a kikalte om lo hi ei, om lo. Tua hi ciah amau puanten khawng teng in maw, a papite bang papi ngimngam mahmah in sit mahmah uh ei ve hi, hi phei teng maw, sit mahmah in. Ei lai bang a, ei bang lam bang ai leh mate, i khanglui mi nget ngut lai suak ve maw. Lawngpen khawng teng leng ong en en ai ve. Tom, phei tuam tom khawng cih khawng. In amau dan ma puanten zong hi a khangno puanten dan za nuam lo in, hoih tak ma papi gial pian mah dia tua khawng a deih uh ei ve. In tua tak ciang a Mandalay sung a Wanthan kumpi nasem lian tingteng khempeuh in a bang a pension a nekna mun uh a tawlngakna uh ci ai ve. Mipil tingteng teng hi ne, ei thugen khawng ong don dingte uh hi peuhmah lo. In tua tan a cini pen a omna in tua khit tak ciang zah, a Kawlpan gen kei ni in ah 88 kum in ah mataw, in Kalate tampi tak hi dung phei tak a thahna uh hi in ah maw. In tua bang dan in zah amau i tangthu ong gen in ah tua bang dan hi in a zah in a Jesu thu cih khawng gamla lai lua, Christian cih khawng gamla lai. Kawlgam sungah Chin pi ne a om lam thei lo hi lai ve. Thei lo in, in Mungzua ciang bel thei sa mu maw, Sagaing tai cih khawng bel thei in a hiang hua Chin pi ne khawng thei lo cih dan a, i tapkual mahmah uh ei ve. Tulai pau leng a tapkual mahmah mun hi in ah, kei a tua mun ah a tung kha hi in ah maw. In ah hi ama, a lamdungte kuamah om khol lo ai ve, Pasian nasem pen maw. A Mandalay le Mandalay sung teng a kiha hen lel in ah, Zangkong le Zangkong teng a mataw, inn khat peuhpeuh lut leng zong Kalaka tawh pawlpi tawh i pahpah in ah, cite hoih kei a ci khang in ah. Tua bang dan hi a lamkalte kuamah om lo in ah, in a mawng ne mi taktak khat ong suak e maw. Tua tak ciang a amau pen ka kisil ciang a puanten tawh kisil kul pah ai ciang a tua pen ong en en dan uh ei ve. In bang haksa sa pen nei hiam ong ci in ah, puanten tawh kisil haksa sa ka ci leh nui kei mawk uh ei ve. In tua dan zah dong hi in ah amau i culture maw, tampi tak zuih ding ong om thong ai ve. Na khanglui mi nget ngut thong uh ai ciang a, in tua dan zah dong a om in ah, in tua le Jesu thu ci in ah ka gen le, a Jesu cih pen za ngei lo ta uh ai ciang a, a yang a, hih ei, tom gen pak leng, bang i hanciamte tang mate zui zo ta leng, i hanciamte kuaman zui zo lo i ciang in ah hell mah hi, tua hell pan a ong suaktasak thei khat om hi ci in ah, tua a lan ciang khat mate tua ka hilh theih bang ka hilh le, pawlkhat ten bel elu miu sila ci hi ve in ah, in kum 3 bangte mah, hi lo, kha 2 kha 3 bangte elu miu ma cia phu bu no ci lian ai ve. Tua ci cia kei zong kha 4 bang ka om sung, kha 5 bang ka om sung tua bekbek zong manpha ei le, elu miu ma cia phu bu ci cia maw. Tua a va gen kha ziau sua ka lungkim lua e, ka lungkim lua na. Tua tak ciang a amau, aw, tua bang a om mah maw ci in ah, amau pen i zuih zawh kei lian a le tua mun a om ding cih mate, tua i hih dan a mate, hell tung ziau ding hi ziau lo. I zuih zawh a le la neih ban tung ziau ding cih tawh amau ana om phitphet ziau ahih ciang a, a kikal ah zong hong hon thei ding om tuan kei cih khat amau kizosa a ana om lele. Tua pen ken a kikal ah om hi mate, tua Jesu na i sep zawh loh teng sepsak Jesu om hi ka cih leh, el hum hi uh mah ci a phu bu no, el hum hi uh si la ci ken, amau le amau hong kikum kei, kei kikup kul lo a. Tua tak ciang a kei ka theih bangbang a ka gen hi na. Tua pen amau san teitei ka hih ciang a, ka Kawlpau pen bei dekdek ka hih ciang maw, tang top kei ka hih ciang maw, hehpihhuai hong sa luai, hehpihhuai sa luai hong en kei, khah lo hong en kei maw. Tua pen na pau pen mawl mahmah ci. Tua pen ei zong ei lam a pau mawl khawng mate, mi hai pian khawng mu leng, seivuan sa dihdih ve maw, seivuan sa dihdih. Tua bangmah amah hong seivuan sa bilbel ai ve, i siam loh teng maw. Amah a siamte bel leng ci lele, dikawng leng ci lele in maw. A siam khawng amah a bangmah i ken tua hin, Kha Siangtho maw, tua mahmah, dena i gen, i thungetna mahmah. Thungente bel amah mawtaw hekna dan hin maw taw. Thungetna in bel tampi tak a sem lua hi lel. Kua pau kua ham zong a kul lo phial in mate, dena i gen John Wesley te, John Knox te cih dan mah. Tua bang dan a hi na, in tua teng tawh om to in. Tua le amau, tua teng tawh om to in, tua le ka tun ciang a hih mun ka sap le, a inn neipa in a, hih mun a lum in a, a lup kawm a, ong dakdak in a, hih teng a pen, i lawmte theih lo na ong lak zal ning a, hih teng a pen, na khat a gol ve va mai ve. Hih teng a maw, a phaya sen uh maw, amau i biakna tau ci mai ni maw, a Kawlpau in gen leng tel, ka veng ten za dei ciang a gol ve va om. Tua a om pen, hih pen hoih takin na puah in hong ci. Hih pen hoih takin na puah in ci. Oi, ken puah lo ding hing ka cih leh, bang hangin maw ci. Lo, ko hi te, hi lo hi cin. Tua inn neipa zong gupna thu gen pah hi lian. In ka gen theih bangbang a ka gen leh aman, aw, tua le nang zang lo ding nai leh, lettama lot laih me ci. Lettama teng paisak ning, ong phiuh ning cin. Aman lettama te tong pai in a, dawipi maw, a dawi biakinn pi uh puai ve, pua lenlen in a inn ah a ciahpih. Amah pen mihau hi na maw. Hi zong ama inn mah hua, khuasung lamah, inn ta inn pian hi na, tua tengah a dawi biakinn pi pen, bang ia thupi kei ci ahi lo hang Topa hong ompihna a gen nuam ing ei. Tua hi tengah a gol ve. Na theihsa mah bang un ah, Kawlgam sung khawng a pen a inn uh sang a mate, a inn uh neu kiukeu ta le a inn uh sang a, a nau pen gol ve vai ve. Ei lam a zong gen pak mai le RC te zong mah tawh, inn khat peuhpeuh a lam nak le tua dan nei hi ven maw, tua bang mah amau hin. Tua tak ciat hih e ka phiuh dia hong ci. Tua tak ciang a hih ka phiuh dia ci. Hih bel phiuh sam dah o. Hih bel phiuh sam dah na ci. Ken laibu khong koih nuam kai cia maw. Hih bel phiuh sam dah o ci. Hih phiuh sak lo ina maw. Tua dan a in phiuh a ka sawl hi lo ina ka gen nopna. Phiuh a ka sawl hi peuhmah lo in. Ina amau le amau man mate Topan lam hong honsak ina hong puakkhiatsak in tua bang dan in ka inn zong, inn sapna zong i tu na tua bang ai lak le, a gol de da mahmah maw, gol de da mah hi na, in tua bang dan hi dan a om hing ina, gol de da that khu na gol na om hin maw. In, inn sung inn pua khong zong tuikuang khong a om zihziah na khempeuh a kim hi e, engta zi chu khan dong a maw, hong lak thei khang ina, dan vai lo ai te. In tua dan teng tawh Topan hong makaih to ina. Tua dan te. In tua le, tua a Jesu, tua pen, a Jesu thu gengen kai tak ciang a, amau ka min thei lo ai ciang a, 2017 May kha ka tun hi na, 2017 sung, kum khat sung vilvel pen, ka min pen Jesu hong ci uh ai ve. Jesu na ngai ngei. Ka min thei lo ei ciang a, van lei dingin pai khe leng pen, "Hei, Jesu koi a pai ding?" hong ci-in ah, Jesu in dawng e. "Tua lei pak ding, satpiang lei pak ding," ci. Jesu in na dawng zel in ah maw. Dena a gen, Sia Kap in a gen mah tawh, ei pen Jesu tanga palai pa hi mawk i cianga, a Jesu min mahmah zong kilo hi ta e. In tua tak cianga kum nihna te tawh ka min thei ta uh maw, Damdam Mang thei ta. Tua tak cianga kei zong peihka lak kai ve, peihka ka la leh, a tua Topa Jesu ka lak kei cia, Topa Jesu pen a samsau sa lua uh i ta i cianga, a la hi, a samsau luai lo maw, amah pen lanta ye hiam ci, lanta ye hi peuhmah lo hi, i mawhna tanga hon khet in ci. Amau tua mawhna tang cih pen zatung om het lo a ve, mawhna nei zenzen keng a ci uh hi mawk in mah tawh. Hong hon khet hi a cih cianga, hi a samsau in bang ci hot ding hiam cih dana, leitung thu tawh a ngaihsut te mah tawh hi samsau in bang ci ding. Tua le githa tama hiam ci, hi peuhmah lo hi, tua bang hi lo. Eite mawhna tanga hi ci. Tua khit tak cianga, a den cianga ang kisat kei ahi cianga, ahi zahta kisat a, bang hang tai lo hiam ci leuleu. Tua zong phisian hak mahmah leuleu ahi ve. In, zong ahi pak mai ve maw amau a dia. Ahi zahta kisat pen bang hang tai lo hiam ci. Hi lo, tai mawk le pen hi thei lo. Eite mawhna ang pua dia ahi mana, a tai lo a, a thuak, eite hatanga a thuak hi ci. Aw hi maw. Hi bang mu ngei mahmah khang ci kei thong uh ahi ve amau zong maw. In tua teng tawh, tua dana pantah toto in ah, kum thum banga ka ompih toto cianga, in pantah toto, tuate vuisa khawng maw, vuisa khawng hawm in ah, dena a gen, dena Sia Mang Kaih hong thungetsak teng lian a kim lian ahi ve. Dena a gen teng lian Kawl kawm maw, Kawl khuata hi lo, Kawl kawm a kiom hi maw. I lang, i lang tu mahmah zong ka paute mah a za dih ve. Tua hi cianga a kawm vua kiom ahi tak cianga, amah inn kimat bilbel in maw hi te. Tua hi na Kawl kawm a kiom ahi cianga, dena a gen suang tawh zong kideng ei maw, suang tawh zong deng uh ahi ve. Hong deng uh. Kei pau vet lo e maw, pau vet lo in ah, thu ngetsak maw, dena i cih banga ei let net pen thu nget bek mai cianga thu ngetsak in. In tua zong a lulu ang dai le le maw, hong dai. Topa thupha maw. Tua teng tawh suang tawh zong den nanga, tua khit tak ciangin ah, amau pen a venglap ten deih lo ahi cianga hong deng. Tua khit tak ciangin ah, ken bangmah a ci hi lo maw. Bang ia, amau tua dan, ia, Pasian nasem maw, a Kawlpau in gen leng, a thei deuh te, Pasian nasem om cih pen, cin za nuam lo in ah, tua hong deng. Tua khit tak cianga, vuisa khawng hawm, vuisa khawng hawm in ah, tua khit ciang, tua vuisa pen i muh tang mah bal kek ahi ve. I muh tang mah maw, bal kek in ah. Ahi hang, Paul in a gen khat ah i lungsim ah hong suak cai, hong suak cuaicuai ahi ve. Paul in a gen dan a, a bal kek uh hanga, a tua pen Pasian kammal hi mawk in mah tawh. Pasian kammal hi mawk in ah, hih vuisa pen Pasian kammal hi mawk in ah, amau hih vuisa pen a bal kek uh hanga, a bal kek uh hang, a khut uh tong sang khin ahi tak cianga maw, a khut uh tong sang khin, bang sang khin, Pasian kammal hong sang khin ta. Tua khit takte koi a bal kek, a huang sung ua bal kek, koi a pai, amau nin bung sungah pai, ei cia Pasian kammal tua munah a tung khin hi ziau. Kei ka piakna pen inn pua pan. Amau ahi a sik kongpi uh pen hong hon lo, hong hon lo hanga, ken hih pia phei kai ve a vang pana maw. Hia a vang pana ka piak pheite amau hong sang in ah, hei in bal kek in ah a huang sung ua maw. Tua khit tak ciang koi a bal pai hiam cih leh, amau nin bung a pai ahi cianga, ni khat ni ciang po ding hi maw, kai ve maw, music hi pah lian in khai ci in ah. Tua pen, langkhat panin ah maw, i heh suak mahmah leh, kikhasia ngaungau mahmah. Ahi hang, inn ka tun cianga ka lungdam koh kik pen, aw, a huang sung uh hi mawk a, Pasian kammal a bal kek a, a koih uh pen, amau huang sungah ahi ciang, ni khat ni ciangin ah hih munah mah tawh, Pasian thu pen om thei ding hi ci. Denin ah i gen mun tuamtuam ah Sia Kaih Pin ah om a cih pen kei ka lungsim ah bang om hiam cih leh, gamhal tawh kibang hi ve. Ya, Sian gam lamah mate, Nawngchu lamah wa om kawikawi in Zangkong pan suta, tua ei teng linlian bang i omna kibang lo teng maw, tua pen gamhal tawh kibang in, gam i hal ciang, lo khong i hal ciang a mun khat bek a bileng pen zul kat mang in ah maw. Tua i ciang a, bana hal kawikawi, bi kawikawi leng tua kuang ding hi cih mate, ka lungsim ah om in ah tua dan a, in khamangthang i cih pen maw, mission i cih pen tua bang dan a ngawm tuate dena, sekap a gen khat mah banga mission i cih pen dawimangpa a i na heh mahmah ai ve, dawimangpa na heh mahmah ai cianga, sumpi khawng i don phei te zong crusade bawl nading cih khawng bel kilawm mahmah in ken vok khat a ci khawng om in ang mission a ding a kicih ciang bel dawimangpan khe kei uh a na ci dan ai ve, haksa kisa mahmah ai ve. Tua ciang na biakinn sung uah a box in tung mah ngei leu cin, mun nih mun thum tung mah le, hiah simohu sumpi hi tenga crusade bawl nading hi tenga mission ci leu cin, na mission pen uh tawm den ding ai ve. Bang hang, dawimangpa heh lua hi mawk ai cianga mite lungsim sungah maw, tuate i hua mun khawngah, ei gam khawngah i gen tawh kibang lo. A phual i tun taktak ciang kivei zaw lai. Kei zong hia pana maw, ka ngaihsut sang hih mun ka tun ciang, aw, hi lo di ai ve maw cin maw, vei mahmah e maw. A za nai lo ten a zak pen mah tawh nak manphat lua, ei lam khawngah panmun ngah zo lo a i kiguaiguai khawngte i thapam mai lua. I thapam mai lua, i lawm banga mission khawng a kuantak ahi dan maw. Ci, tua dan khata ngaihsun inah in tua teng tawh pai toto cin inah mission, bai a ong balkeksak uh, ong balkeksak uh hang inah tua bang dan inah tha kingah veve maw. Tua khit tak ciang inah kei nuntakna sungah Covid sung inah maw, Covid sung inah ka nu ong si ziau in zan khat thu a ka nu ong si inah tua ciah lo phamawh ai tak cianga tua teng tawh tom gen pak ni inah, vanleng mawtaw a bangmah Kawlgam sungah a pai vet lo pen kei mawtaw khat hi tom gen pak ni inah Falam ta khat bup sap inah tua ciah to in bangmah lai zong bangmah keng lo, quarantine lut le lut hi mai cih tawh pai to inah mask pen a vomte khat ka hi inah, gate tampi tak ong sit cih tang sinah, a hiang Kawlpi lut kuan lianah pen vekpi a kuamah lutsak lo inah, sinabing ka khempeuh khawlin, ka tama khempeuh pen quarantine a lut zihziah ai ve. Tua a lut zihziah na munah kei zong a lut ding. Italian inah tua le kei zong a lut ding hita kai tak cianga cinah mawtaw hawlpan thu na ngen o, hong ci. Thu na ngen o hi lo. I lucis bai a ulian mahmah dan na om ci, na om o ci pong. A ulian koi dan hi tuan dia kei zong thei ngei lo. Tua le cin hi ci om gam pong inah hak teuteu pong tua le amau dat tong det ai ve, dat tong det kenah ong hi ci et zel e. Tua pana amah bang za thu hiam ci ka za thu hong dong. A dot cianga a za thu thei keng, a nu si ahih manin kei pen mawtaw hawl hi in a cih cianga ong en in, ong en in a ngaihsun uh ai ve, a ngaihsut uh cianga vanleng mawtaw bangmah a tai vet lo pen, hih pa pen hih mun hong tung thei cih pen za lian mahmah kei leng tung lo ding hi cih tawh mah tawh ong ngaihsun inah tua tak cianga ong paisak ai ve. Topa minthang ta hen. Tua ahih mana Kalaymyo mah mah zat neh ci lai in tua lah a kituak lian hi pah inah. In nai khat sung maw, Jesu kiang pana ang paisa maw, tua tawh na za lian mahmah na ngah in tua tawh na lot to kai na lot to in tung inah. Tua khit tak cianga hua tengah zong na lut ding hi ing cinah lut mahmah lo, a zing a thai ngakin lut mahmah lo maw. Lut mahmah lo. Tua khit tak cianga i ulianpite, Naypyidaw pana i ulianpite ong ciah to inah tuate bang kei nungah a lut ziahziah uh ve, sangpi lut suak maw. Sangpi lut suak inah wa paisuak. Kei pen ka innah om kingking kai ve. In Topa ong ompihna tua khit tak cia paisuk kik lo phamawh leu le paisuk kik cianga zato mawtaw awng khat zui kha inah tua zong tavuan neite pen ka mai-ah tumawk ai cianga maw. Tumawk tai cia kei pen ulian mah bang leuleu inah gei khempeuhte sitsai mang ziau i lawmten ahi a katte lak ziauziau mawk ai cianga kei bangmah ka hih lo hang maw, ka mai-ah tute na ahi na lak ai cianga kei pen lot inah tung ka tun cianga pen quarantine lut ding cih pen ticia mahmah hi khua maw, hi khua lut ticia mahmah mi 17 bang a lut pen kei zong ka vante hia koih kai ve, hia koih inah ong sap lian le zui ding ka cih ah cinah nitak donga sun sung ngak kai ve. Nai ning sat, nai khat ong sat, ong sam lo. Ong sap a le zui lian ding ka cin sam lo, tu dong sam lo hi ei. In a lamdang mahmah maw, tua dan zah donga Topan ka tunga nang sepna maw. Na phi neih cin zong ngah mahmah ei maw. Bawlsiatna, bang zia denna khawng zong ngah, tam tuamtuam ngah inah. Tua dan Topan lah hon khia kiaukiau. Tua khit tak cianga tua June kha a zong ka hi ka inn geite in ah mun dang khat ah sai va nei in ah tua teng ah a sai va, lam gei, hi lam gei maw, Zangkong Mandalay lampi ah sai a neihna vuah i nate, a Kawlpau in gen leng hoih lo e teh, i lawmten za dei teh, i nate tam lian e, tam lian. A tam lian ciang a galkap teng tung lian. A tun ciang a thakhat a, a tuate zong a huat lam a na pah pian hi pah in teh. In na inn uh koi lai hiam ci lian in ko hi kei omna sung teng thakhat a kidal lian e maw. Thakhat a kidal lian in tua tak ciang a hong pai ngei ngai lian, pai ngei ngai lian un. Tua ni pen a lamdang dan. Kei cikmah a vak khia ngei lo, tua hun lian a vak khia ngei lo pen tua ni ka vak khia lian tawh kituak. Kei nung lian ah hih ka omna hih inn mahmah zong ki-um lian. Ki-um lian in kei zong inn ka ciah phei kik lian leh a laisai galkapte dim lian, dim lian in ah, tua pen ka lungdam mahmahna pen bang hiam cih leh om hi leng pen kei pen mi namdang lakah mate pau zong a siam lo lakah om hi lai maw. I lawmte hong huat teng a kim e, i nasep lah a Pasian nasem tua a huat teng lian. Om leng pang bet khat maw, bang khat maw ngah mai veng maw. In tua dan teng khat Topan honkhian teh ka tun kik ciang a na dim lian in ah laukhang laukhang i ciang i zuau pipi hi in maw, hong ding taktak leh ka kinak lau lua. In ah, i Kawlgam te haitat mahmah maw. Haitat mahmah a thau zong lawn phial takpi in ah. Tua tak ciang a kei zong pai nuam peuhmah ken cin kei zong zan nih maw, zan nih gal a na tai hi ngei, zan nih mun dang ah a na giak kai ve, a na giak hi in ah. Tua bang dan in na si ding ngei. In tua teng ah zong Topan hong ompihna maw. Hih ka tapa pen galkapte pai leh bangmah la dawng thei lo dei ta ci a Topan ka lungsim sungah vakkhiat theihna maw taw. Tua ni ci ciat hong vakkhiasak in maw. Bangmah na na ngah kha lo cih dan hi Topan hong hotkhiat dan. In tua teng khit ciang ah, kum 3 sung mate ken tua bangah an vak toto in maw, an vak toto in ah, bang ia lawmta bawl toto in ah, tua Pasian thu gen to, gen to, gen to, tua tak ciang a. Dena ka gen dan mah, i Kawlpau pen bei dekdek ai cia amau tua teng i kisan kei pen amau muh nop hong sa in hehpih huai in san ngaingai in, hong ngaingai leh nung kum sungah dena Sia Kap gen mah bangin ah Covid sungah hong sang thei mawk huai ve. Hong sang thei un ah, amau hehpih huai sak a hong et tu pen Kha Siangtho in na na sem in mate hong sang thei in mi li maw, mi nga tui hong kiphum in ah, li pen ka angtan mahmahna pen li pen maw taw, i lawmte maw, i tattungte bia i te pan a hong kikhel in khat pen Muslim pan maw, khat pen Muslim pan hi in ah kikhel in, tun ko pen tua a kipan tu dong tawlnga lo in ah Nipi ni sim a, bang ia mihtai ah phoih den maw, pawlpi ah zong a ding den, ia Lai Siangtho khawng, labu khawng zong a na nei ta hi ung e. Hei tengah Lai Siangtho khawng maw, labu khawng zong a kisisa tengah a nei ta hi a, bang ia tentan khawng zong maw. Hei keimah mah in ah, a kuamah zong hi lo, a keimah man mah taw, hei na na pan pah to in ah. Hei tua bang dan in Topan gualzawhna hong pia, tua Covid sungah, nidang in ah bel dena Sia Kap gen mah bangah antang khat a bang khat tawh mah taw, va hih ta leng zong, a gawng ma vang lak mah taw, a kiphasak vang lak in tua antang zong a deih hi lo ai. I ngian thei amau maw, i ngian thei. Hih antang hong pia din hong zol un te cih pen nak tel lua uai ciang a. Amau a kiphasak ten malu chin bu ci lian, deih vet lo ai ve, va piak ai ve ken pe mah ing e. Ka piak leh deih vet lo, hong thei lian ai cia maw. In tua Covid sungah bel a deih lua hi leuleu. Tuate bel kizi kai ta e, lawmte, ei lam pan kizi kai ta na. Ka thugen nong ngai diam hi phot ta ai ve tun pen. Ngai ning a cia le antang kipia maw, sathau kipia phei pan ina. Tua takte ngai in tampi tak tua, dena Sia Kap gen mah banga, kilawhcing mahmah ei maw, lawhcing mahmah Covid sungah. Mi khempeuh lamet bei ai cianga, ei Covid masa lai-a bel a sum si nuam tawh a bang nuam tawh mihau teng zong thah kei maw. Covid nihna khawng cianga ton kei ta uh maw tawh kuaman ka si ding ci nawn lo tai cianga, in kuamah peuh lamet bei tai cianga Jesu bek mah hi cih pen maw tawh. Tuate amau tapidaw ta pen sia kei ci ta ai ve. Sia kei, masubu ci ta na tua teng tawh, bang ia, zong zin ci sa un mah tawh, tua tawh damdam a hong thei to in ah, tun ai le bel Christmas khawng mah tawh ken hi tengah nasia taka bawl in tun ka veng ka paam in ah a thei mang ta hi na maw. Tuate hi ka paam lam khua a zong mission field nei in ah, Myongsong Ci Zua a cihna le hi ah tawtan cian a zong maw, tua tengah zong Christmas nasia taka bawl in, khatvei zong a muh ngei loh teng uh, mate a kibawl ngei loh teng va bawl kai cia lamdang sa mahmah. Tua khit ciang a Myongsong Ci Zua lian bangah a lamdang taka hausapa in kuamah in a bawl ken, ko kei in a bawl in ci lian in ah hausapa in sitset a hi in, aman a sipika tawh mi a sih cianga a ototna tawh e, tua sipika tawh aman a khuapih teng sam sipika tawh aw, hausapa sap hi ta i cianga, kei sap hi lo in ama sap ai cia, pai lo thei lo, pai uh, tam cih taka tam mohengga vak in a maw. Tua dana naupang lam khawng bang khawng hi na, tua bang dana Myongsong Ci Zua zong maw, Pasian thu khawng za thei uh in ah, takha mahmah cia phubu mah ci kei in maw. Tua dan khawng hi ciang aw kiman mahmah ei, kum 3 ka om, kum 4 ka om pen kiman mahmah ei, a zak ciang uh zong pha zo ei cih maw tawh. I lungdam mahmah, i lungdam mahmah in ah. Tua khit ciang Topan kha mangthang piak sawnsawn ciangah zong lungdam mahmah in. Tun no pen, no tungtawnin Topan mawh pawlpi mate hong dingsak ding hi, tua hi manin ah, no tawh hoih taka kilet tua in ah, Pasian kammal pen sin to ding hi hang ci in ah, in tun dama le zong hi amau tacian puai ah maw, tacian puai ah, tua tengah zong amau puai sungah mate zum khempeuh kikhak ai tak ciangah, no pen mun da pai thei lo ding, hi tengah tentan bawl ding, mi khempeuh sam ding ci in ah, tua zong tacian sung in ah mate, ei biakna tentan maw, amau lutol tentan hi lo ai maw. Ci in ah amau pawi tentan hi lo, za ei biakna tentan nasia taka bawl ding, tua tengah zong thunget hong tenpiah nuam ing ei, thungetna, a cui a mui zong kul ai te maw. In amah Kawl lam i cih pen na vak lo a kingah a lo in mate. Amau tapidawte aksa va ne phei leng kaih lelei cin. Ei zong lah a nek sung mah vua gen suk pai i cianga kaih pah lele, kaih tuaktuak maw. In tua i vak kei le zong ei zong i gen deuh om lo pah e maw. Tua dan hi na. In sup ngamna zong a kisam e. Nidangin bel i sup sup hang bangmah hi kei peuh kici kei in maw. Tua bang hi peuhmah kei. Bang i a, temmawl mahmah khat tun zong na sa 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 le a tawm nang tan sa mi ven maw. Tua dan hi i Kawl pen a baih lo hi na. A hang sa sat kul e maw. Sa sat kul in tua i cih dan a vak vak mah ding, sum mah ding e, tua khit tak ciang piangthak pan uh hi e. In pawlkhat ten, ei, hallelujah va ci phei ding in ang piangthak pah ding. Amen hong ci phei pah ding, ei, a dei hin mate tua bang om thei lo e, hi lam a bel maw. In cih bang dan hi na, Kawl lam na sa pen den a, Sia Mang Kai hong thungetsak teng lian bang kei ka tuah teng lian hi pah in. Baih i vet in Topan tua bang in a. In ken kha mangthang nung a ka gen mah bang kha mangthang zong in a, zi mangthang pen zong nai lo in Topa sung, Topa kiang a maw, a pa pin mate. Tua bang dan hi mai ngei. Pawlkhat a mulang ci diam thei khang in mataw. Hong ci te zong la khialsak khang in a, Topa deihna hi in cin, kha mangthang maw, kha mang, na pu lian in a, ka lungtang khuai seh leu cin, kha mangthang e bai a, empire, empire cin te a cih mah bang a. Eite zong i lungtang kikhuai lian hi leh. Hi leh mate. Bai a Covid pan ka suahtakna a cici hi lo zaw din kha mangthang mah a ci tek ding maw, i om omna tek pan. Tua dingin zong naupang pen mahmah taleng hanthawn i mai ngei. Siapi zahtak huai teng, ke ka nu gual vive, ka pa gual vive hui cin a, nakpi takin hong sawt ngeingai kha na ka gen teng, mailam ah pawlpi, Gideon Mission Church cin zong, mai a, min khat na vawh photphot ing e, signboard dan khat mate i tal tungah i hih bek zong in a, cih dan khat mate min dan khat nei leng zong mate, sai peuh, sai zong i phuat ciangin a, bang hiam khat mate, situl bang min hiam khat bekbek zong va guan pongpong leng a dandan ngom i cih dan a maw, tua dan a upna tawh nena phuak pong ing in a, tua bang dan in a, Gideon Mission Church in a na kipan to in a, Topan khat veivei ciang in a, a mat zong haksa pipi ma i mat hi te in a pin, mang ziau thei in mataw, kha mangthang kep zong a baih hi lo zen. A kepna ol lo zaw i ciang tua ka kep zawh nading maw. Pasian thu lamah ka na khat nading mang lo a, ciamnuih in ah kigen in ah, dat pong a ten daw, dat man keli tama kici in ah, tua dan ahih loh nading maw, i dat pong bekbek hi lo a, a taktak ciang kipai ciang a zong mah tawh pawlpi mite om cih khawng kei a deih mahmah hi ing in ah, tua bang dan a Pasian thu lamah ka makaih zawh nading thungetna tawh hong phawk un la, Pasian tentan zong ka bawl zawh nading thungetna tawh nong phawk nading uh hong cial ing ei. A za ngai mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen aw. Lungdam mahmah ing ei, kei hun tua ciang hisak ni leh. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Sia Mang, Pasian in ah Topa nong tonpih in ah lawhcinna lianpi khat na na mu mawk ci-in ah Topa nong gualzawhpih ngiat in. Ko ka mimal in kong pai zawh loh hang, nangmah hangin angtang mahmah ung ei, lungdam ei. Ei teng tangin ah nangmah na gualzo ngiat hi ci. In a kitangsam dang teng bel Pasian hong puakto ziahziah lai in ci. A nasia lo ding maw, lungdam ing ei. Thungetna zong kiphawk toto lai ni. Tua leh guai, i hun hong sawt pian ven, Kawlgam ah nai 10 sat khin, Sia Zam Bawi kiang bang 12 hi ta dih ve. In, Nu Dim in ah teci pan nading den na nong gen ve. A tom thei mahmah in minute 5 khawng nong zawhsak zo dia, Nu Dim nong hanciam zo dia. Maw, minute 3. Minute 5 khawng. Okay. Tua ciangin ah Sia Mang ngai. Nong hanciamsak uh leh, ei teng bel thu khat in ah. Sia Zam Bawi kiang 12 val kei ta mawk in ah maw. Kawlgam ah zong nai 10 uh hi ta in ah. Hi mah ei, lungdam ei, ko kiang zong 11 le lang sat ta in ah. Dena nong ci mah bang ua, hi tengah tatsat loh thungente in ah thungetna tawh, ahi zong a munmun a gamgam panin ah thungetna mah a kisam in thungetna hang tawh dena nong ciamnuih mah bang in ah USA gam mi suah theihna ka ngahna pen, Mate a lian 6 a neu 33, Pasian gam le ama dikna zong un ci in ah, Pasian gam le ama dikna ka zon ciang bangmah a ngah hi pan ing. Bang hiam cih a tungin ah pen kei le kei pen bel ngah lel ning cih tawh a kipankhia hi in ah, ka tunu pen kum 10 bang a pha hi in ah, kum 5 kipan a ka form ka 10 ka hih pen, ka phi pen nih vei bang phi in ah, 100 question li ciang bek a phi zo hi in ah, mangngilh ci taka mangngilh ka hi ve. Tua hi in ah, a tua nangawn kiam tuan lo ka lungtang ah pen phi zo veve ning cih tawh ka hih pen kei pilna suang kha in ah, a hiang Topa in ah tun ah kum 60 le kum 6 ka phak khit ciang ka mat nian teng hoih pha nawn lo ahih tak ciang ah, tun ka ngah den teng ngah nawn lo kei ciang ah, Topa kei pilna hi nawn lo ding cih pen letmeuh taktak a, a sung ka piak tak ciang, a that a that in ah maw, a ngah hi ing cih dah teci kong pan nopna khat hi. Mihingte pen khat veivei i pilna suang kha in ah, i theihna suang kha in ah, tua pen Topa in deih lo, i letmeuh taktak ciang Topa ken hih thei nawn lo ka cih taktak ciang ah Topa in ah hong gualzosak hi ci in ah hong teci hong pang nuam ing. Dena ci mah Pasian gam ama dikna zong a ci mah bangin ah, zum pai khia lian ding kithawi pen mite le a lungsim seih loh sia den, kei pen bel yin khong de a ci mah hi ing, kei yin khong de no, suh tawngpi pa no ci. In ah tua pen a mimal in ah ko pen hih bang a tatsat lo ka thungetna uh pen kei bang bel kum 9 bang a pha ta hi ing maw. In ah tatsat lo ka thungetna uh ah pen zingsim nai 9 pan nai 11 ka thungetna uh ah pen အခု ရုံးသွားမယ်။ ရုံးသွားတဲ့အခါကျတော့ မိန်းကလေးလား ယောက်ျားလေး ဘယ်သူမှ ကျွန်မ မသိဘူး။ မိန်းကလေးဖြစ်ဖြစ် ယောက်ျားလေးဖြစ်ဖြစ် ဝင်လာတဲ့သူက အိမ်ကနေ စိတ်ဆိုးသလို မဖြစ်ဖို့ ဆုတောင်းပေးပါနော် ချေ ကိုင်ပဲ။ မိန်းကလေးကလည်း ယောက်ျားနဲ့ စိတ်မဆိုးဖို့၊ ယောက်ျားကလည်း မိန်းကလေး သူ့ရဲ့မိန်းမနဲ့ စိတ်မဆိုးဖို့ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ဝင်ဝင်ချင်းမှာ ကျွန်မကို မြင်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်မကို သနားသောသူ ဖြစ်စေလျက် ဘုရားကို သိတဲ့သူ ဖြစ်စေပါလို့ ဆုတောင်းပေးပါ ci ziau in ah, ka pai tak ciangin ah, bang ci ding a ia, kei hong dong ding khit tak ciang, tua ma pen bel lampi ah pen gammang pian e, ka GPS khial ahih ciang a, kipat lele, mawsite a pat lele dan a, pat lele na, ka zum kitung nai lo. A hiang pen ka lungsim khat ah pen suing ci pen om lo. Topa in ah a lian mahmah, na lian zong bausak thei ci leng, kei hih bang ka lap lo hang, nai lang gen lo, nai 1 lo ngak le lunte ci lungtang nei in ah, lut lele, ka lut mah bang a, amau zong tua bang mah, ka mai a te na nau ciah ciang na ngak bilbel in ah, tua le kei hong sap ding ciang pen, a tua nungak nu pen hong sap phet a pen, ka mit in a khua mut pha lo pai ciang a, hong len pah lian in ah, hong tusak in ah, mama pau, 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 pau lel in ah, bangmah zong hong dong khol lo, ci dan, ei na mama ni na phung na mama ci hong dong ziau lel in ah, a nungtak ciang a pen bel, bang ci dia, yes, no bek, ka sa ka pian pa ding dong ziau lel in ah, tua tak ciang a, nang hiang pai nawn lo ding, hong ci tak ciang ken pen, Aw hi maw, tu le kei ong maw ka cih leh, hei ong, ong cih ciang kei ong nuam lo ina ka khitui ong luang luan tak ciang, na khitui luang maw ci, ong pai phit ong kawi e maw, ong kawi tak ciang, a man kizaih vat ina, tua pen in, tun 13 ni tak ciang ina, a let ma, a la taktak ding hi na, tua pen bang ci nuam ka hiam cih leh, Pasian gam lam a dikna zong un, ci ina ama dikna, ka zon masak a, ka ki-ap ngiat a, Topa kei ka hih theihna om nawn lo, ka pilna hi nawn lo cih tawh, ka ki-ap tak ciang bek ina Topa ina kei tungah gualzawhna pia hi ina, teci na pangpang ina bang hiam cih leh, Topa Jesu ina gentehna a neihna sungah, vengta nih om ina, ni khat a vengpa ina, a vengpa kongkha a kiuh leh, bang hih nuam na hiam ci, kong hon in ci, hon zo kei ning, ihmut kham keng ci. Khatvei pai leuleu, kong hon in ci, bang hih ding hiam ci, zin ka nei hi, naupang ka nei hi, a nek ding om lo hi ci, hon kei ning pai hin ci. Pai leuleu thum veina bang ciang a lawm aw nong nung hot kei leh, kong hon ding, kei hong pia ding om lo hi ven. Ka i zin tegel kial lo ding a cih tak ciang ina, tua lawmpa ina, vengpa ina, hong nawngkaisak mahmah ding ahih ciang ina, phongphong ding, ihmu thei lo ding ahih ciang, cin hong khia ina, a mote pia hi ci. Tua dan mah bang kei zong pen, thu um mite i, tena tantaman, thu um mite ina, thu ngen in, thu ngen cima zong, kei citizen kon na ding tun hi tangah, ci mai ding hi sa kei mang, ka mo pen ngen nungte hi na, Sia Pau Za Lian tanu, ka mo pinu hi na, tua tena ong khin ta. Tua khit tak cianga ka mo neute ong khin, ka tak khuat ong mang khin kei bek a cian lai. Ka pasal zong a thei lo pi mah ong sak masa khin kai ve maw. Tua hi na kei bek cian lai ka hih tak cianga pen, amaute on ma sang kei ong leng pen bel, kei ka, tua zah tak ka lungdam ka piti phit ding pen bel, amau na piti phit zo lo nuam zo lo ding cianga, Topa ina ka lungdamna pen, ka piti taktak hi cihna ding pen, amaute ong sak masa i cianga, tua khit tak kei ong pan kai cianga, kei suak taktak a, a piti tu dong pen, a yin khong lua hi ngei. Bang hiam cih leh America gamah ngah loh phamawh ding a te pen, ka ngah ding a kilawmte pen, Topa nong pia khin ta, lungdam maw. Vantung kongkhak luhna ding kat pen, a nei khin ta. A yang hi om lai phot ka cianga tua kisam pen Topa ina, amah lam le ka dikna ka zon khit tak ciang ina, amah kiang mah thu ngen ina, khut lam ina ka om tak ciang Topa ina, ong pia thuahthuah hi ci ina, hi tengah, thungente kiangah tua na khat Friday ni hi ven. Tua ni na, thu ngetsak uh maw ka cih leh, siamah Ngaih Lian Kura i mah in zong maw, hun zat ni ai ve maw, thu hong kingetsak ina, tua mahmah zong, thungente i hi Pasian i, tantamante thungetna ina, vangliana i thungetna Topa nong dawng hi, lungdam koh ding lo ngal a dang bangmah, om lo hi ci ina, tua no kiangah teci pang nuam ing. Ka pilna ka suan, ka siamna ka suan khat khat bekbek gen lai dingin maw. Tua hi America tun tak ciangin ah lanna ci ina, mawtaw hawl theihna dinga, license hawl theihna dingin ah lanna kiphi masa. Tua pen kei zong mun khatah ka va kikhop leh, tua i Sia Do Suan Mung i sanggamnu, Nu Cing a ci ina, teci pang ina, hih pen kei bangmah zong thei lo ina, ka lawmpa kei thu na ngetsak o ci ina ka hih leh ka ong ci. Tua leh kei hong hih ka lungsim ah, ehe, i Nu Cing zong ci leng kei sak uh zaw lel ina, amah sebei nangawn zong a tuang thei lo. Kei pen Kawlgam ah motorcycle tawh a vak zozo hi lel veng in. Hih mawtaw hawl tawh haksa keng ci, ci etneuna le, kei le kei kimuan, kipilsakna tawh hi ina kei hong ka tin leh ong vet lo. Kon vet loh tak cianga ka maizum lo ta. Tua tak cianga khatvei ten kei kin tua tengah laibu tungah thum vei sitset Topa, kei ka maizum lo ta hi, ka pilna suang kha ing ci ina thum vei sitset thu ngen ina ka hih tak ciang ina tua a lanna pen ong ngah ina tham lo a mi kun pauh ina mi kun dal khat kipia ding dal nih kipia khan tua dal khat tawh pen mi tampi tak onsakna piakhia maw. Tua piakhia ina tua teng tawh tua pen ka pilna ka kisuk banga ka suanna hang tawh ama mai-ah thu ngena ka hih cianga bek a gualzo hi cina zong gen ning maw. Tua cianga hih Indiana ka tun uh cianga phi kik ding a cih tak ciang kei bel tua phi zo nawn lo ding e ci. 10 vei phi a zumate zong hehpih in sa lo ai nang hi, hi thei mahmah lo. A un nawn keng ka cih leh ka tate na nu aw hahkhat lai in ci. Kei zong cina hi thei lo, thu ngen, khuk din thu ngen, antang thu ngen ina a kei tak ciang ina ong ina kon tak ciang ka mel pen nak hoih lo lua kisa. Kon cih taka a kong a cinapi ka lung a kham lo ta. Tua pi tawh pen kum bang za hiam sung kha a lai sin in mun kha lai ID dok leng tua lak khat en kai cianga ka mai zum lo ina i khel mengmeng le ut ta kai cianga kum ong cin ka cianga ka lai sin ka piang ciang kiam we you keima nong zai o ka ngong a koi leng hi ci sak o cina kilim taka kizaina ka hih le tun pen ka ID in kilak kei zong a pen lak leng pen ka mel nak hoih thiu veu luai. Tua teng tawh bang ci dia mawtaw hawlna laisin ci pen bel ka sin ngiat, ka hawl ngiat a ka hih hi na, tua pen ka hawl ding ciang Topa ang kiphasaksak ken maw. Kei pen biakinn pai nuam hing. A biakinn a pai lote zong zawn nuam hing. Hih ka tu ka ta teng tawh a nung uh zuizui leng kei na uh ciah ding hing. Tua tak ciang kei mi dang sap dang a pai ding. Nu Dim ong cin a le pai ding, pai lelek ding ina, gupkhiatna a thu gen di, tenta pe di, tua pe khih ciang ong pian ka cih pen Topa nang dawng ina, mawtaw hawlna laisin pen America tham a dang a ong thei ding ina, kum 60 val a tung khin Asia minam, refugee minam mawtaw hawl hi khat zong om vet lo hi. Tua ahih manin a Pasian min phat ding. Tua tak ciang tua teng ci phot ni na, a diakdiak ina, hih thungetna ka kihelna pen bel Kawlgam pan bek a leipi pawlpi ah ka kihelsa ahih manin a, thupi sa ina zong ngah takpi, ngen un, ngen un ngah di cih mah ka kinghet hi. Tua teh hih teng ka tun tak ciangin a zong pen tatsat loh thungetna pen tu dong ciang pen a kum kua bang nih ka phau zaw thu a ngen hi na, tua pen tatsat loh thunget ahi dian ahih tak ciang a Pasian tawh kiho hi mawk ahih ciang nuam lua hi mai. Mi cina dia thungetsak leng kei ka cidam hi mah in, Topa in a hih tanga thungetpi khempeuh te kikona aw pen ong dawng in a, hih nu ong kikoko ding, Nu Dim in gen pahpah ci ong kining lo mahmah ta. A yang kei pen hi mahmah lo dana, siapa ci dana, a ta an nek ding ui kipia diam a ci dana maw. Ong kikoko ding maw, kei ciang a ka kikoko a thungente i otna aw pen Topa in a ong piakhia hi ci na. Bang ci diam, lungdam ong ko ing ei, lungdam ei le. Lungdam ei le, Topa thupha, Topa thupha. Tua le, Zoom a tawpna ding in a Siamah Ngaih Lian. Amen. Amen. Lungdam ei. Hih zing ciang a Japan pai. Tua khit ciang a Australia Sia Muan Thang Award a Khan Yu. Tu la thumna Sia Langkap Lashu pai leuleu. Lina ve Yuzana pai ko. Tuni kong gen nop pen hih ka nung a pa zi. Hih pen hih Sia Cin Lam Tun kula song suaisak hi. Ka sun mang mah, my daydream ci na ka sun mang hi. Hih pen ka sun mang pen koi pan a ngah ka hiam cih leh, Malaysia ka pai a, Genting Highland naute nong paipih ei ve. Mualsang, mualsang lo mahmah a pen cable car tawh kah tawh lam na mahmah ei, gammang tulak khawng kinawk ina. Hih zah a gammang tulak ah cable car pai thei ahih leh hih khamtung ah zong baih lo lel in teh cin tua pen ka lungsim ah khaici bang a om in, Sia Kula sua suaisak ahi. In, Taikua pana Taingen, Kennedy, Tedim, Lennupa, Rih, cih bang maw, hih a cable a kikai tai ve. Hih pen tatsat loh thungetna zong guansak leu cin a deih lua e. In, hih tawh kisai zong khat ong gen lai leng. Naypyidaw Busup maw, ngen nungte mah hi. Busup in a amah ဝန်ကြီးဌာန, hotel na thei hi tua lai hi ဝန်ကြီးဌာန a sem hi na mah. Don tua hi mu hiam aw khat hi aw. Tua ka piantil laibu a sim ciang aman Sia Lum Khan Tat pen aman galkap lu hi na pin ka thei kha kei cin sei ngun sa lua e. Ei Zomite na Mangkangte i dona mun Sia Lum Khan Tat maw. Tua a sim ciang a aman bang ciam ci le, Pha-an khawng a thupi khol lo khawng pen tourist center ci in a, dollar la in a, tua pen a pi ne in hak lo in a, ei Sia Lum khawng om a, Lennupa om a, Rih om a, ei hi pen dollar lut nading hoih mahmah ung cin ka ni ua kithukim in a, ka laibu pen Kawl lai a kilet khin in, amau ဝန်ကြီးဌာန in a ong bawlsak ding a, tua ciang amau zong pawlkhat ong tan kik ding, tanen sa ong cawnya-sak ding a, hih tourist center dia maw, tua ka gen daudau teng cable car tawh pai leng zan la tam kul se lo e maw. In a tam nuamte ding zong hotel khawng zong bawlsak thei cih mah hi na, ka ni ua kikum in a, February ni 1 a tua Kawl laibu bawl ding ka ci uh pen ana teng tong kituak in tu a kidin khawl ei ve. Hi na, hih pen tua ei tatsat loh thungetna zong maw, hih pen ong guatsak leu cin ci a sung tuan nuam hi, ei ka lungdam. Ebe kun mang pha sun pha vo. Lungdam ei le, lungdam ei le. No, teci pan a nong nei uh te ana lawhcing ziahziah, Pasian thupha vekvek nong zui ziahziah nang no ci ei. Topa thupha ngah toto hangin lungdam mahmah ngei le guai. Ai le, bangbang le tuna khuangzan sim mahmah ta hi manin a, tena i cih mah bang Sia Zam Bawi kiangah zong 12 tak val kei ta. Sia Kawlgam ah nai 10 val e ciang na. Sia Kai Pin pen kei bek hong ngawh pong mawk vua ma, amah sunan kong nuam, bang hiam khat hih nuam ven, hi ven te kei bek kong cici pong ven. Kei kiang a bel nai 4 sat ding hi ta sa ven maw. Bang teng hi le lungdam mahmah ngei guai, i thungetna ci taktakin ma nong pan tek man un ah, i maban a pai toto tuni pen ni 600 le ni 47. Ina, kum nih a cing dektak hi mawk ei. Mai kha kik ciang kum nih a cing ding hi na, mai kha khat vei kimu lai ni ei, lungdam mahmah ei. In tua le i hun manna ding lungdam kohna, Sia Zam Bawi in ah lungdam kohna nei in la, tua tawh tuni i thungetna i kikhopna maw, i biakpiakna hun a hial bawl hi ni le lungdam mahmah ei, Topa thupha maw. Amen. Topa Pasian, tuni-in ah na kammal thupi takte ka za uh a, kote i sepna bawlnate, thungetnate a mawkna het lo bek tham loin a thupit luatnate Topa nong zaksak kik manin ka lung uh a dam hi. Hong genkhia na tapa Sia Kap tungah zong thupha hong piaksak inla, Topa Pasian aw, a sepna bawlnate gualzawhna a diakdiakin ah thu um lo mi tampi takte khasim khasim in ah kaikhawm in ah nangmah kammal a gennate ah nangmah hong huh inla, Topa nangmah thupha tawh hong tuamsak ta in. Topa Sia Kim Mang zong Topa Pasian nangmah hehpihnate thuphate kicing in ah Topa Pasian aw, mite mahmah in amah a muh ciangin Jesu ci-in ah sam vauvau in ah Topa a omna mah bang un Topa, tu-in ah amah bek a thei hi lo in ah Topa, Jesu taktak a thei zong Topa hong kibehlapsak na hih man ka lung uh a dam hi. Nangmah Kha Siangtho in ah thupha hong piaksak in. Nu Dim zong Topa, nangmah hehpihna thuphate hangin citizenship hihnate ah Topa nangmah in ah Topa nong hongsak a, tu-in ah Topa Pasian a khualzinnate uh ah Topa, deih banga kalsuan theih nading, deih banga zin theih nading Topa laibu ngah ta uh ahih man lungdam ung Topa. Nangmah hehpihna thupha taktak ahih man lungdam ung Topa Pasian. Topa gam hoih lohna hangin ko gamte nusia in ka gam hihnate mahmah uh zong nusia tampi tak Topa, India gam ahi zongin, Thailand ahi zong, Malaysia zong tampi tak om lai. America khawng ah zong ahi zong, a mun tuamtuam ah zong, amau gam hihna a ngah nai lo zong tampi tak om lai toto hi Topa, tuate hong etsak inla, nangman thupha tua, Topa Pasian hong tuamsak ta in. Topa sawt lo in ah settlement a ngah theih nading un ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Tuni-in ah Siamah Ngaih Lian i gen Topa, hih cable tawh kizopnate zong Topa nangmah Kha Siangtho in ah Topa tua i takin ah ka et taktak ciang un ah Topa hoih ka sa mahmah uh a, ahi zong Topa Pasian, ko leitung mi ci le sa ka et taktak ciangin Topa phayawng dai nangawn a lei zo lo mite ka hi uh a, ka Topa meite tak kisiasia hi ta leh Topa, hih ngimna, hih vision pen nangmah kiang pana hong pai ahih manin ah Topa, hih teng khempeuh hong tangtung nading ka mit mahmah uh tawh ka muh theih nading un Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuzan a Topa Pasian nangma min tawh kikhopna uh ah nong gualzawhpihna, nong ompihnate hangin lungdam ung. Kawlgam Topa nangma i daihna hong piangsak ta in. Topa cina dona teng damsak inla sihna, aw Topa Pasian khansihnate a kipan a Topa Pasian, aw sihna tuamtuam, gal le sa laka sihnate a kipan om nawn het lo a Topa Pasian, aw lungkim taka kikhoih a Topa, lungkim taka Topa zatui zahate pia Topa nangman thupha tawh Topa ka kikep zawh ding thupha hong piaksak in. Sangteng kihon theih ding zong thupha hong piaksak in. Kawlgam mahmah kikhelsak in Topa Pasian. Nina Siamang ka i thunget mah bangin ah Topa Pasian, aw gal dona lungsim a deih ngiat gam mite Topa Pasian, aw Topa Pasian, Sen gamte zong, Russia te zong Topa, aw gilo gamte mahmah zong zawm theih nading thupha hong piaksak ta in. Na vangliatna Kha Siangtho na tuni a nong ompihnate hangin lungdam in Jesu ka Honpa min suang hehpihna hong pha dong Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah. Amen. Lungdam e. Lungdam e. Nopsak ka kei tuni.